for my friends. We miss you. Those that are. That was your favorite joint, you know what I mean? We miss you, Kato. It's going just like we thought it would, baby. We miss you, Kato. I'll always love you, Kay. Witamy serdecznie wszystkich widzów Silesian Fight Night. Gala pierwsza z cyklu, mam nadzieję, że nie ostatnia. Ze mną jest Paweł Sawicki, ja nazywam się Mariusz Serafin. Witaj, Pawełku. Witam Cię, Mariusz, witam oczywiście Państwa zgromadzonych przed telewizorami oraz komputerami. I tabletami. I telefonami. Tak jest, witamy wszystkich serdecznie. Mamy chwilkę czasu, żeby porozmawiać nad tym, co się tutaj dzisiaj wydarzy. Będziemy mieli walki K1 i MMA. Dokładnie, mamy pojedynki zawodowe, półzawodowe w Formule K1, mamy pojedynki w Formule MMA, więc tak naprawdę dwie najbardziej widowiskowe formuły, najtwardsze formuły, w jakich rozgrywane są pojedynki zawodowe w Polsce. No, zwiastuje to naprawdę wiele emocji. Jak wiemy, wiele organizacji łączy obydwie formuły, no, co skutkuje naprawdę wybuchowymi walkami, wybuchowymi galami. Tego też spodziewamy się po Silesian Fight Night 1, bo jest to debiutancka gala tej organizacji. Dokładnie, będziemy zatem mieli dwie walki wieczoru, walkę K1 i walkę MMA. Dokładnie, Alan Kwieciński kontra Filip Bienias. Bardzo ciekawy pojedynek. Alan Kwieciński, który gdzieś swoją sławę, że tak powiem, zdobywał poza fighterskim ringiem. On był uczestnikiem jednego z popularnych reality show w jednej z polskich telewizji. Natomiast Filip Bienias jest to zawodnik, taki typowy sportowiec, tak? Zawodnik K1,
No zobaczymy. Alan Kwieciński tak naprawdę jest zawodnikiem MMA. On gdzieś próbował sił i w MMA i w K1 w największych polskich organizacjach. Teraz gdzieś odbudowuje, że tak powiem, swój rekord walcząc na mniejszych eventach. No też dla niego jest to szansa na odbudowanie się, ale Filip Bienias zdecydowanie nie będzie dla niego łatwym rywalem. Nawet pokuszy się o stwierdzenie, że jest naszym faworytem w tym pojedynku, więc na pewno będzie to coś, co ciekawego zobaczymy w tym pojedynku i co warto na pewno będzie obejrzeć. Walka MMA, dużych dwóch panów, jeden strongman, tak, Lubo Słowik. No zobaczymy, co tu się będzie działo. No dokładnie, obydwaj panowie wodzą się ze sportów siłowych, zarówno Sławek Rawiński, jak i Lubo Słowak. Tak naprawdę no jest to MMA, tak? Starcie dwóch może niezbyt wysokich, niezbyt, że tak powiem, atletycznych panów, ale na pewno bardzo silnych. No to zwiastuje tylko jedno, no waga ciężka, no powszechnie wiadomo, tak? Że jeden cios, zwłaszcza w tej wadze, bardzo często kończy pojedynek, więc no nie spodziewam się, żeby ta walka potrwała na pełnym dystansie czasowym. Obydwaj gdzieś dopiero zaczynają swoje kariery, Lubosłowak będzie debiutował. No, jestem ciekaw, tak, jak to się potoczy. Lubosłowak ma już za sobą walkę z Arturem Kornikiem Sowińskim w Formule O K1. tym porozmawiamy z Kornikiem, bo zaraz zagościł na studiu. Ale mi się nie udało, tak. Artur Zaman przyjdzie, ale tak, na pewno dwie walki wieczoru, świetne zestawienia. Ja czekam bardzo na te pojedynki, tak samo jak czekam na walkę Tomka Romanowskiego z Berserkerów. Świetny zawodnik, któremu zmienił się rywal, więc zawodnik, który dostaje tak naprawdę życiową szansę w postaci walki z Sebastianem Romanowskim, ale też Sebastian Rejewski, który tak naprawdę walczy o 4. zwycięstwo w czerwcu klanu Rejewskich z Płocka, drugie w formule MMA. No zobaczymy, czy synowie Roberta Rejewskiego seniora zachowają czyste konto przed wakacjami. Dużo się będzie działo, dużo znakomitych gości u nas w studiu. Jest na pewno za gości Kornik Sowiński, jest Szuli. Także myślę, że jeszcze parę osób tutaj zobaczymy. Także oglądajcie nas uważnie. Na pewno Paweł, będziesz Ty komentował galę razem właśnie z Arturem Kornikiem Sowińskim. Dokładnie i zrobię to z największą przyjemnością, a więc będę dla Państwa tutaj mógł raczyć tą galę swoim komentarzem razem z Arturem, świetnym zawodnikiem MMA, więc na pewno będzie pełna ciekawych, że tak powiem, wywodów, zarówno tych technicznych, jak i też pozaklatkowych. Na pewno sporo wie, na pewno ciekawy będzie komentarz. Już nieraz Artur się sprawdził jako komentator, także możecie być pewni, że będzie dużo ciekawych rzeczy, fajnych ciekawostek. Na pewno Artur razem z Pawłem coś ciekawego wymyślą. Miejmy nadzieję. My, króciutka przerwa, za chwilę Kornik u nas w studiu. Dajcie nam minutkę, zmienimy troszkę anturaż i wracamy. I tak jak mówiliśmy, krótka przerwa i z nami jest Artur Kornik-Sowiński. Witaj Artur. Witam serdecznie. Kolejny raz będziesz komentował galę, chyba Ci się to spodobało, lubisz to? Tak, zdecydowanie komentowanie gali jest to taka troszkę inna adrenalinka. Walk teraz na tą chwilę nie mam, a więc jest to taka fajna odskocznia. Fajną odskocznią był też Twój pojedynek styczniowy z Lubo Słowikiem. Jak wspominasz tą walkę? Dzisiaj w walce wieczoru, no jak to wyglądało? Jak Ty to czułeś, jak teraz wspominasz? Szczerze powiem, że myślałem, że pójdzie dużo łatwiej, ze względu na to, że liczyłem, że tam jeżeli jakiś mój cios dojdzie, to na pewno go odczuję, a pamiętam jak dzisiaj, że tam i kopnięcia, i ciosy dochodziły, a Lubo to tak takim uśmieszkiem na twarzy przyjmował i widać, że nie robiło na nim to większego wrażenia. No dzisiaj dużo cięższy rywal przed nim, ponieważ no, to już jest kategoria ciężka, nie tak jak ja, no troszkę ponadpiórkowa w styczniu. Ale z Tobą musiał się naganiać trochę, no musiał, wiesz, Ty jesteś mobilny, ciężko Cię złapać, 30 kg różnicy wagi, tak? No to jest przepaść. Tak, no oczywiście, no, na szybkości miałem dużą przewagę nad Lubo. No, on zdecydowanie miał przewagę na sile, no ale na szczęście nie było takich momentów, w których moglibyśmy tą siłę porównywać, ponieważ no, od Lubo mało ciosów dochodziło celu. Dzięki właśnie tej mojej szybkości, no dzisiaj będzie miał zawodnika, który moim zdaniem będzie z kolei wolniejszy od niego. Zobaczymy, jak Lubo się spisze. No, na ważeniu to przeciwnik właśnie wyglądał na tego silniejszego, tego, który... Większego, tak? Większego, tak. No, zobaczymy, jakie będzie przełożenie
walce MMA dzisiaj. No tutaj chyba będzie najważniejsza kondycja. Te kilogramy poprzenosić po tej klatce, to jednak trzeba mieć dużo zdrowia. Tak, zdecydowanie kondycja będzie głównym takim aspektem, który będzie dawał nam zwycięzcę w tym pojedynku, ale też wydaje mi się, że który pierwszy wyląduje na plecach, powiedzmy to otwarcie, to nie są zawodnicy z wysokiej półki, to są zawodnicy, którzy dopiero wchodzą w MMA i wchodzą ze sportów w ogóle niezwiązanych, bo obaj się wywodzą ze sportów siłowych. Na takim poziomie, nazwijmy to amatorskim, wadze ciężkiej, MMA duże znaczenie ma to, który pierwszy wyląduje na plecach. Ze względu na to, że zawodnicy jeszcze nie mają opanowanego wstawania i czasami wstawanie w wadze ciężkiej troszkę przypomina takie wstawanie takiego żuczka, który po prostu już sam z siebie... Bardzo obrazowo to powiedziałeś. Tak, no i ten żuczek potem ma... Dużo energii traci, żeby się podnieść, krótko mówiąc. Dokładnie i to nawet kiedy mu przeciwnik nie przeszkadza, to dopiero właśnie kiedy w walce jeszcze jest grad ciosów przeciwnika. Dlatego moim zdaniem kondycja to taki pierwszy aspekt, a drugie, kto wyląduje pierwszy na plecach, obojętnie czy to po uderzeniu, czy po obaleniu, będzie już tak bardziej na straconej pozycji. Lubo wydawał się taki bardziej giętki, zgrabniejszy, zwinniejszy, nie wiem jak to określić, taki bardziej elastyczny, o tak. Zdecydowanie motoryka Lubo to w ogóle nie przypomina wagi ciężkie, ze względu na to, że tak jak wczoraj wspominałem, ja nie robię salta do tyłu, ty też nie, a Lubo bez problemu je robi. No właśnie zaprezentował to na rozgrzewce, tutaj to zrobił bez problemów żadnych. Tak, no szczerze mówiąc, jak usłyszałem od trenera Lubo, super, jak usłyszałem od trenera Lubo, że właśnie ma zrobić backflipa w klatce, to tak szczerze powiedziawszy myślałem, że żartuje, ponieważ no, mało kto sobie pozwala na takie rzeczy jeszcze przed walką, mogło to się skończyć skręceniem kostek co najmniej, a tutaj bez problemu zrobił te salto. No widać, że motoryka, koordynacja ruchowa u Lubo jest na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście to nie jest umiejętność wyprowadzania ciosów, to się stricte nie przyda w walce, ale już świadczy o tym, że zawodnik jest bardziej motoryczny. No właśnie, może uniknąć, może jakąś pozycję zastosować, w której jest ciężko tak naprawdę później go trafić. Artur, teraz może skończymy, poprosimy, widziałem właśnie gdzieś trenera Lubo, Pawła, może go tutaj poproszę, pogadamy, może się uda jeszcze Lubo ściągnąć przed samą walką, choć już pewnie już pomalutku jest zajęty. Na tą chwilę kończymy, krótka przerwa i zaraz kolejni goście. No i co, Artur, na pewno będziecie uważnie słuchać, bo ciekawe rzeczy będzie opowiadał. No mam nadzieję. Dziękuję i do usłyszenia. Dzięki wielkie. No lecimy niesamowicie szybko, zmieniają się gości u nas w studiu. Kolejny Paweł Tomczyk, to jest właśnie ten gość, który trenuje Lubo Słowika. Przyjechaliście prosto z Irlandii. Jak jest przygotowany Lubo? No, witam wszystkich. Lubo jest przygotowany na tą walkę dobrze. Odrobił całą pracę domową, jaką miał przez cały kamp. Trenował do niego ciężko, trenował 2 razy dziennie. To jest zawodnik, który całe życie jest związany ze sportem, trochę przez fitness, później przez bodybuilders, przez kulturystykę, przepraszam. Łączy mi się tu polski i angielski przez lata przebywane w Irlandii, ale tak, jest przygotowany świetnie, no i liczymy na to, że da świetną walkę dzisiaj wieczorem. Kluczem chyba w tej walce to będzie mobilność, kondycja. Tak, jeżeli chodzi o mobilność, motorykę ruchową, to on jest niesamowicie motorycznie dobrze uzdolnionym zawodnikiem. Jak widzieliście tu przed chwilą, pokazywał backflipy, salta do tyłu, do przodu. Pod tym względem jest naprawdę, w ogóle się nie boimy. Kondycyjnie też jest przygotowany. Ja myślę, że tutaj trzeba będzie uważać po prostu na ciężkie ręce przeciwnika. Jest to waga ciężka, wiadomo, MMA. Wszystko się może zdarzyć. Nie lekceważymy broń Boże Sławka. Też jest uzdolnionym sportowcem, bardzo silnym strongmanem, więc myślę, że jeżeli się uda wyjść tutaj i skończyć walkę w drugiej rundzie albo pod koniec pierwszej, będziemy szczęśliwi, będziemy uważali na silne ciosy, ale mamy plan na walkę, który będziemy próbowali zrobić. Na ważeniu obaj panowie głęboko spojrzeli sobie w oczy, widać było, że to nie przeleci. Szczególnie Sławek widać było, że jest mocno nakręcony na tą walkę. Lubo tak bardziej spokojnie podszedł. Możliwe tak dlatego, że Lubo już walczył, tak? Lubo już miał jedną walkę za sobą w styczniu w tym roku na gali Cage Ring Championship w Irlandii. No i nie walczył z Bile Kim, tak? Walczył z Arturem Kornikiem Sowińskim. Wspominaliśmy przed chwileczką z Arturem, opowiadaliśmy o tym, tak, tak.
no to Lubo przewalczył walkę w pełnym dystansie. Naprawdę przyjął wiele bardzo mocnych ciosów od Artura, mimo tego szedł do końca, wytrwał i no, może nie była walka toczona na najwyższym tempie od pierwszej rundy, ale już w trzeciej rundzie oboje podkręcili tempo i te wymiany były naprawdę, już było widać, że chcą dojść do tego zwarcia. Walka była na zasadach K1, więc dzisiaj jest jego debiut w MMA, no ale ma już tą pierwszą presję za sobą, ma już to pierwsze wyjście z taką gwiazdą, jaką jest Artur i wydaje mi się, że może dlatego też Sławek dzisiaj jest pod większą presją. I doświadczenie, które wyniósł z tamtej walki, na pewno teraz zaprocentuje. Oby tak było. Paweł, nie tylko jesteś trenerem, prowadzisz swój klub w Irlandii, w Dublinie Phantom Gym, tak? Jeszcze organizujesz galę. Mieliśmy przyjemność w tamtym tygodniu być u Ciebie na gali gośćmi. CRC 8, już 8. gala tego typu z tej serii. No to jest niebywałe, że tak radzisz sobie świetnie na wyspach, kochasz to, co robisz i to widać. Emanuje to z Ciebie, widać tą energię taką życiową i to jakby napędza, myślę, że Ciebie i innych wokół właśnie do robienia takich gal. Opowiedz troszkę o CRC. Gala CRC, tak jak powiedziałem, już wcześniej rozmawialiśmy w Irlandii, powtórzę, jest to od pierwszego dnia prowadzenia tej gali. Głównym pomysłem tego było, żeby odbywały się walki w różnych formułach, dlatego że klub, który prowadzę, mam zawodników w Muay Thai, w K1, w MMA, grapplerów świetnych. Dzisiaj nasza zawodniczka 12-letnia jest jedną z pierwszych Polek, która od wielu lat walczy dzisiaj wieczorem o złoto na Węgrzech. Zapaśniczka poniżej 58 kg. Pokazuje to nasz klub Phantom, jaki jest wszechstronny, tak? Mam zawodników bardzo wysokiej klasy Muay Thai. Jeden z nich będzie walczył we wrześniu u Tomka Makowskiego na gali. Mamy bardzo dobrych zapaśników, zawodników MMA. Też ten team budujemy, jest coraz silniejszy. I stąd też przyszło robienie tych gal CRC dla mnie, bo chciałem stworzyć miejsce naszym zawodnikom po to, żeby mogli gdzieś występować, bo tak jak mówię, jest wiele klubów, nie jest tak dużo tych eventów, jakbyśmy chcieli i zawodnicy naprawdę czekają czasami w kolejkach po to, żeby mieć szansę wystąpić. A wiadomo, że rozwój to jest częstotliwość startów, zapewnienie tych startów, walka o ten start, że tak powiem. Tak, wiadomo, tym, co mają zbudowane nazwisko, zbudowane rekordy, jest troszeczkę łatwiej, są rozpoznawalni, promotorzy chętniej wybierają takie nazwiska ze względu na sprzedaż biletów i zasięg tych eventów. Młodym zawodnikom jednak trzeba dawać szansę. No, tak jak mówię, no nasza gala to jest takie roots, czyli takie od korzeni, tak? U nas my dajemy szansę, zawsze robimy dobre walki zawodowe na wysokim poziomie, jak widać nawet Artur Kornik-Sowiński wystąpił u nas na gali. Występowały w walkach różnego rodzaju grapplerskim osoby takie jak Paul Redzer, który walczy w KSW, czy Kohel Penra z SBG, który walczył w UFC. Ci zawodnicy też walczyli u mnie na gali. To są, ale undercard jest zbudowany z bardzo dużej ilości walk amatorskich, po to, żeby dać szansę tym młodym chłopakom się pokazać. Byliście teraz na gali, no zrobiliśmy galę w niecałe 7 godzin, puściliśmy 22 walki, więc naprawdę było co oglądać i jednak przy 22 walkach 44 zawodników się pokaże. Dokładnie, dużo się działo. Wróćmy jeszcze może do gali, no i do walki wieczoru. W tej chwili już będziecie się przygotowywali na hali, będzie, nie wiem, już tejpowanie rąk, już rozgrzewka tego typu, już przygotujecie stricte już do wieczoru. Tak, w tym momencie właśnie zrobiliśmy małą rozgrzewkę w oktagonie, bardzo fajna gala, fajny setup, fajna hala. Atmosfera, zobaczymy, mam nadzieję, że też frekwencja dopisze. Lubo w tym momencie siedzi w szatni i ma właśnie wrapowane ręce. Za jakieś pół godziny, myślę po trzeciej walce, zaczniemy już taką rozgrzewkę na padach. Teraz taka, że tak powiem, mobilne ruchy, przerabianie takiej zwykłej rozgrzewki całego ciała ogólnej, zanim dojdziemy do rozgrzewki technicznej, taktycznej, ale no, tak jak mówię, wszystko jest zaplanowane, wszystko jest na czas, jesteśmy gotowi, Lubo też jest gotowy
dadzą świetną walkę i zapraszamy wszystkich do oglądania dzisiaj tego. Dokładnie. Walka wieczoru już za kilka godzin. Paweł, Tobie serdecznie dziękuję za tą Ja chwilę, dziękuję bo również. wiem, że przed rozgrzewką, przed tą ważną walką wieczoru to jest już, zaczynają się emocje i nie ma czasu na takie rzeczy. Także serdecznie Ci dziękuję za to, że mogliśmy porozmawiać. No i co, mam nadzieję, że będziemy mogli jeszcze po gali krótko podsumować występ klubu. Serdeczne dzięki. Dziękuję również, pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania, bo będzie się działo w walce wieczoru. A jest z nami teraz sędzia Formuły K1, który będzie sędziował dzisiejsze pojedynki w klatce. Maciek Bajtel z Krakowa. Maćku. Z Muszyny. A, zagiąłeś mnie tym. Maćku, generalnie walki w kickboxingu odbywają się w ringu. Ty masz doświadczenie już sędziując w klatce. Powiedz, jakie są różnice, jeżeli chodzi o sędziowanie? No wiadomo, klatka, trochę większe pole walki, ale też, że tak powiem, no na pewno są jakieś takie różnice, na które ty jako sędzia musisz zwracać uwagę. Znaczy, jeżeli chodzi o typowo Formułę K1, lepiej wygląda w ringu. Zawodnicy generalnie od walk amatorskim są przyzwyczajeni do ringu. Jeżeli chodzi o klatkę, nie ma pracy na linach, nie ma zamykania w narożniku, jest dużo więcej miejsca. Zawodnicy, którzy pracują z kontry albo zaczynają uciekać, mają dużo większe pole do popisu. Także troszeczkę, moim zdaniem, jeżeli chodzi o Formułę K1, traci. Jeżeli chodzi o walki w klatce, one tracą na widowiskowości. No ale cóż, jeżeli chodzi o MMA, to znowu dużo wygodniejsza przestrzeń jest w klatce, nie w ringu. No i trzeba te dwie rzeczy połączyć. Słuchaj, będziemy dzisiaj mieli pojedynki w Formule K1, zarówno w formule półzawodowej, tak zwanej Pro-Am, a także walki zawodowe. Powiedz, jeżeli chodzi o zestaw zasad, zestaw technik, jakimi mogą dysponować zawodnicy, czym to się różni tak naprawdę dla tych zawodników? Jak te walki, że tak powiem, trzeba postrzegać, czy też w jaki sposób ty będziesz zwracał uwagę, żeby zawodnicy używali określonych technik? Znaczy, jeżeli chodzi o samo Pro-Am i zawodowe, one wielką różnicą, że nie ma między nimi wielkiej różnicy. Tutaj praktycznie jest bardzo zbliżona, różnica jest tylko ochraniaczy dodatkowych na golenie. Jeżeli chodzi o punktację, również jest punktacja rundowa, czyli 10-9, jeżeli chodzi o wyjście. To jest różnica między walką amatorską a zawodową, bo ponieważ walki zawodowe oceniamy każdą rundę z osobna, punktacji 10-9, czyli jeżeli jest remis, dajemy 10-10. Jeżeli jest przewaga jednego z zawodników, jest 10-9. Jeżeli jest mocna przewaga jednego z zawodników, 10-8. W momencie, kiedy jest tak zwane liczenie knockdown, wtedy automatycznie odejmujemy punkty danemu zawodnikowi z rundy. Najpierw oceniamy rundę, a później ewentualnie odejmujemy punkty z danej rundy za przewinienia albo ewentualnie za knockdowny. Jeżeli chodzi o walkę typowo amatorską, tu jest bardzo, jest różnica, ponieważ generalnie, tak jak na przykład knockdown, absolutnie w żaden sposób nie odbiera zawodnikowi punktu. To jest dla niego czas, żeby doszedł do siebie, w żaden sposób nie wpływa na walkę. Jedyną regułą, jeżeli chodzi o knockdowny, to jest, że trzeci knockdown kończy walkę. I tyle. Tutaj oceniamy całą walkę. Nieważne, że ktoś wygrał 2 rundy, wyraźnie miał przewagę, jeżeli osłabł w ostatniej rundzie i oddał tą przewagę swojemu zawodnikowi, pomimo tego, że 2 rundy ma wygrane, oceniamy całą walkę, małe punkty, czyli ciosy, są sumowane na koniec walki i wtedy jest ogłaszany werdykt. Także ta sama walka, która przebiega na zasadach amatorskich, a zawodowych, może mieć całkowicie 2 różne werdykty. Zawodowa, każda runda jest osobno oceniana. Jeżeli ktoś wygrywa 2 rundy, to żeby wygrał tą walkę, to musi naprawdę tą trzecią rundę docisnąć i najlepiej położyć zawodnika. No to bardzo ciekawe, co mówisz, no na pewno rozjaśniło to nam nieco w głowach, ale jeszcze chciałbym Cię zapytać o wachlarz technik dostępnych w Formule K1. No wiemy, kickboxing, tak, czyli pięści, te techniki znane z ringów bokserskich, jak i używanie nóg, czyli stopy, piszczela, ale czy jeszcze jakieś techniki, czy kolana, jak to wygląda w kwestii walk tych półzawodowych i zawodowych, a także łokcie, czy są dozwolone? Jeżeli chodzi o Formułę K1, jest to najtwardsza forma kickboxingu, jest to formuła kickboxingu przede wszystkim, jest to najtwardsza, są tutaj dopuszczalne wszelkie techniki bokserskie, dodatkowo jeszcze backfist po obrocie, dopuszczone są kopnięcia na korpus, frontalne, okrężne, boczne, jak i kopnięcia na nogę, na udo, okrężne, czyli tak zwane low kicki, jak i kolana. Kolana jak najbardziej, kolana można stosować na korpus, na udo, na głowę, przy czym na zasadach K1 jest dopuszczalne przy klinczu, przy zwarciu jest dopuszczalne jedno kolano. Zawodnik po tym kopnięciu jednego kolana, ale
musi zwolnić zawodnika przeciwnego i dopiero może kontynuować tą akcję. Także pewnie będzie tutaj dzisiaj to widoczne na tych walkach, bo niektórzy zawodnicy, którzy się wywodzą z formuł Muay Thai albo z MMA, często powtarzają te kolana w akcji, dlatego w zasadzie moim obowiązkiem jako sędziego ringowym jest raz dbanie o bezpieczeństwo zawodników, dwa o przestrzeganie reguł, według których walczą. I dlatego tutaj, jeżeli chodzi o właśnie te kolana, na pewno walka będzie przerywana i zawodnik będzie upominany. Jeżeli to będzie powtarzalne, jeżeli to się zdarzy drugi, trzeci raz i będzie to notoryczne, wtedy moim obowiązkiem jest dać ostrzeżenie, nawet później z idącymi minus punktami, które zabierają de facto rundę zawodnikowi. Pomimo tego, że może mieć walkę wygraną, to za swoje przewinienia może przegrać tą walkę. Maciek, wspomniałeś właśnie bardzo dobrze o tym tajskim klinczu, czyli gdzie zawodnik łapie swojego przeciwnika za kark, ale co z technikami, że tak powiem, chwytanymi na nogi, czyli przechwytywaniem niskich kopnięć, jak często ma miejsce, czy też przechwytywaniem kopnięć na korpus. Jak to ty będziesz oceniał, jak to w ogóle, że tak powiem, definiują zasady K1 takie akcje? Znaczy, jeżeli zasady chodzi K1, to są różne. Jeżeli chodzi o zasady wakowskie, absolutnie nie dopuszczają przechwytów. Jeżeli chodzi o zasady globala, jak najbardziej dopuszczają przechwyty, nawet wyprowadzenie akcji równocześnie z przechwytem. Tutaj zawodnicy walczą na zasadach wakowskich Polskiego Związku Kickbokserskiego, czyli te przechwyty są absolutnie niedopuszczalne, a że tak się wyrażę, broń Boże, wyprowadzanie akcji przy przechwycie. Zdaję sobie z tego sprawę, że niektórzy zawodnicy, tak jak już wcześniej wspomniałem, wywodzą się z formuły MMA i K1 i te przechwyty gdzieś są już w naturze, że tak powiem, zakorzenione, że to będą gdzieś tam dociśnięcia łokcia, ale jeżeli zawodnik generalnie to jest na zasadzie dociśnięcia i puszczenia, wtedy tylko zwracamy mu uwagę na to, żeby po prostu pilnował się z takimi technikami, ale jeżeli przechwyci tą nogę i prowadzi automatycznie akcję, czy bokserską, czy podcięcie, no to będzie się wiązało z ostrzeżeniami, w dalszej konsekwencji z minus punktami. No właśnie, wspomniałeś jeszcze o podcięciach, więc można powiedzieć, że pełen spektrum technik, zasady rywalizacji w Formule K1 zostały przedstawione. Tak jeszcze Cię zapytam na koniec. Mamy zawodników mniej doświadczonych, bardziej doświadczonych. No powiedz tak naprawdę, które walki bardziej lubisz sędziować? Bo z tymi mniej doświadczonymi zawodnikami na pewno musisz się więcej napracować. Ostatnio miałeś fajną walkę do sędziowania, bo praktycznie zawodnicy byli już na tak wysokim poziomie, że na dobrą sprawę nie było na co zwracać im uwagi. Tak, jedna interwencja na 10 sekund przed końcem walki. Tylko kwestia, powiedziałem już, ze zmęczenia, żeby wyżej głowy podnieśli i to wszystko. No nie, walka była akurat piękna. Mówimy tutaj o walce Łukasz Pławecki z Wojciechem Wierzbickim. No naprawdę, światowy top, jeżeli chodzi o technikę, jeżeli chodzi o tempo, wytrzymałość. 5 rund w takim tempie, w takiej wadze wytrzymać, powiem szczerze, że wielki szacun. Piękna walka. Raczej później, jeżeli chodzi o cały obraz i piękno tej walki, oglądałem sobie w telewizji, bo ja akurat będąc w środku troszeczkę na czym innym się skupiam i to mi zaburza jakby obraz tego piękna, ale naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o walki amatorskie, no naprawdę, no czasami trzeba się napracować, większe prawdopodobieństwo, że można oberwać, co się kilka razy zdarzyło, no trzeba tak samo pilnować zawodników, szybciej reagować na pewno, bo tutaj dużo więcej jest fauli, dużo więcej przewinień, po prostu ci zawodnicy często brak techniki chcą nadrobić sercem i ambicją, no i później to niestety różnie się kończy. Jeżeli to są zawodnicy poukładani już z dużym doświadczeniem, bagażem, że tak powiem, amatorskim i zawodowym, to z reguły na takich walkach sędzia niewiele ma pracy. To jest na zasadzie bardziej nie przeszkadzać niż interweniować. A jeżeli chodzi o amatorskie, jak typowo początkujący zawodnicy, no to niestety trzeba zapracować na swoją wypłatę. Maciek, no to w takim razie jeden z najlepszych polskich sędziów, Maciej Bajtel, trzeci człowiek dzisiaj w klatce Formule K1. Maciek, czekamy więc na otwarcie, a my za chwilę już przechodzimy z kolejnym gościem. Na moment będziemy mieli przerwę. Dziękuję bardzo, Maćku. Dziękuję.
Najlepszy polski kickbokser w kategorii do 81 kg według niezależnego rankingu Ranking, Kamil Jenel. Kamil, tak jeszcze na początek Cię zapytam, numer 1 polskiego kickboxingu, no chyba warto było pracować tyle lat na taki status. No jasne, że warto, witam wszystkich. Wczoraj właśnie widziałem, że uznali mnie znowu numer 1 w polskim rankingu przed takimi, wiadomo, bardziej głośnymi nazwiskami ode mnie w Polsce na pewno. Oni już dużo dłużej walczyli w Polsce, gdy ja dopiero wróciłem tutaj i mnie poznali, no ale jestem z tego zadowolony, że jednak tyle lat się biję, 31 walk i nigdy sobie nie wybierałem przeciwników, dlatego doszedłem do tego numeru 1. Kamile, Silesian Fight Night 1, pierwsza edycja tej gali, są Twoi zawodnicy, zresztą Twój klub bardzo prężnie się rozwija. Powiedz w ogóle, dzisiaj Ciebie sprowadzają jacy fajterzy, u których będziesz stać w narożniku? No, Adam Piastowski z mojego klubu jest tutaj w K1 75 kg walka i to wszystko, a jeszcze będę stał u Kasi Jaworskiej z Pako. Właśnie, będziesz stał też u Kasi Jaworskiej. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o Kasi i Adama, powiedz, w jakiej są formie tak naprawdę? No, czego możemy się spodziewać po tej dwójce zawodników? Wiesz, Adam jest zawodowym wojskowym, czyli cały rok jest powiedzmy na 80% formy. Trenuje, wiadomo na ile czas pozwala treningi kickbokserskie, ale to jest taki zawodnik, który już tam od iluś lat jeździ, także jesteśmy zawsze pewni za niego, on tam trenuje, solidnie biega, także przyszedł teraz znowu z poligonu, wrócił, robiliśmy tarczę, jest w formie, myślę, że starczy siły i na pewno serducho, także będzie dobra walka. No a Katarzyna, moja koleżanka z Pako, no, dobra zawodniczka, myślę, że nie jest może tak doświadczona, bo bardziej startowała zawsze amatorsko, ale liczymy, że tutaj kibice przyszli, jest tutaj miejscowa, także da także dobre widowisko. Słuchaj, za Tobą bardzo pracowity półrocze, bardzo pracowity tak naprawdę rok, bo wiele tych walk stoczyłeś. Powiedz, zdążyłbyś już pojechać na wakacje, czy jeszcze te obowiązki trenersko-zawodnicze nie pozwalają wyrwać się na urlop? No, zrobiłem 4 walki bodajże w 8-9 miesięcy, także teraz już 2 tygodnie sobie odpoczywam, jeszcze tydzień. Wiadomo, że prowadzę zajęcia tam i grupowe, i personalne, ale nie ruszam się za bardzo, chcę zrobić 3 tygodnie takiej przerwy, żeby nic nie robić. W ogóle mięśnie odpoczną, głowa odpocznie, no i później sobie wrócę powoli, ale tam do gali, do DSF-u, do września jest jeszcze daleka droga, także nie ma co szarżować. A powiedz, żona w jakiś sposób nie naciska na Ciebie, żeby na wakacje gdzieś wyjechać? No nie naciska, na razie nie naciska, ale na pewno wakacje się przyda, na pewno gdzieś wakacje jakieś na pewno jak co roku się przytrafią. Ostatnio właśnie przed swoją walką mówiłeś, że pokażesz Bułgarowi, że nie są to złote piaski Bułgarii, tylko czarna śląska rzeczywistość, to może teraz Ty pojedziesz w te złote piaski i tam spędzisz urlop. Byłeś w ogóle w Bułgarii? Nie, nigdy nie byłem w Bułgarii, ale może akurat nie wiem, jeszcze nie ma jakichś większych planów. Zawsze jak co to jeżdżę na last minute, także zobaczymy. Kamil, no to w takim razie nie zajmuje Ci więcej czasu, wiem, że trzeba rozgrzać zawodnika, zawodniczkę. Życzę oczywiście powodzenia, żeby to były bardzo dobre walki, bo na to wszystko czekamy. No i czekamy na Twój wielki powrót już jesienią. Kamil, lider Jenel, lider również swojej kategorii wagowej w Polsce. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, do widzenia.
po krótkiej przerwie. Grzegorz Szulakowski, witaj Grzesiu. Siemanko wszystkim, cześć. Widzimy się na gali Silesian Fight Night, pierwsza gala z cyklu robiona przez organizatorów tutaj ze Śląska. Powiedz, jak czujesz się na tej gali, bo ty jeździsz na dużo eventów, sam walczysz, odwiedzasz różne gale. No tutaj jest dopiero początek, dopiero pomalutku się zaczyna. Powiem szczerze, że jestem zaproszony jako VIP, gość honorowy dzisiaj. Przyjechałem pooglądać młode wilki, jak zostawiają krew pod łzy w tej oto klatce. Jak gala, no tego jeszcze nie wiem, bo jeszcze się nie zaczęła, ale... No jak nie wiesz, ty nie wiesz, ty wiesz wszystko. Z tego co widzę, ludzie się zbierają, na pewno dopisze frekwencja i co, no czekamy na waleczki, na główne show tego wieczoru i mam nadzieję i życzę wszystkim zawodnikom, żeby dzisiejszy wieczór dla każdego skończył się po prostu bez kontuzji, żeby wszyscy wrócili cali i zdrowi do domeczku. No pięknie to powiedziałeś, ale powiedziałeś też jedną wcześniej ważną rzecz. Właśnie tutaj zaczynają swoje kariery niektórzy zawodnicy. Właśnie to jest gala z typu tych gal, gdzie zawodnicy mają szansę rozpocząć właśnie swoją karierę zawodniczą, prawda? Tak, powiem, że ja też kiedyś byłem młody, też startowałem na takich galach jako amator jeszcze, żeby po prostu jakby to można było... To doświadczenie trzeba gdzieś łapać, prawda? Dokładnie, to jest naprawdę bardzo fajne, że tacy właśnie organizatorzy takich gal robią takie walki amatorskie przed walkami zawodowymi, bo to naprawdę młodzi zawodnicy mogą poczuć, po prostu wkręcić się w to i bardzo fajnie, cieszę się, że jestem tu dzisiaj, mogę to oglądać. Ile jest walk amatorskich? Wiesz co, generalnie miało być 11, z tego co wiem chyba będzie 8. I mimo wszystko czeka nas zajebiste widowisko. Powiedz, co u Ciebie słychać? Jak w klubie generalnie, kiedy Cię zobaczymy w klatce? U mnie gorąco, teraz powiem Wam szczerze. Nie, Ciepło, duszno, tak. U mnie jest dobrze, delikatna kontuzja kolana, ale trenuję normalnie, za niedługo zabieg, 2 tygodnie. Co za zabieg? Weź przybliż. Zabieg na kolano, gdzieś tam coś rozwaliłem przed galą, przed walką z Gamrotem. Nie mogłem się tak naprawdę dobrze przygotować przez kolano, ale nie ma co gdybać. O, tam zwala. No, nie. Było tak, że 3 tygodnie przed galą po prostu nie mogłem chodzić przez parę dni, że aż do takiego stanu doprowadziłem tą nogę. Ale wracam powoli, teraz naprawdę trenuję ostro, mimo tego kolana, tego dyskomfortu w nim, no ale mimo wszystko chcę to zrobić i mieć, kurde, taki, wiesz, spokój w sobie, że wchodzę na tę salę i robię ten trening na śmierć i życie, tak? A powiedz, czy jest możliwy, dojdzie do rewanżu, kiedy na przykład z Gamrotem? Wiesz co, powiem Ci szczerze, że teraz nawet rewanżu bym nie chciał. Chcę zrobić 2 walki, żeby po prostu, można powiedzieć, ułożyć się do tej walki, jako mistrz do walki o mistrzostwo. W ostatniej walce z Gamrotem, jak powiedział sam Kasta, że nie jestem gotowy na tę walkę, ja tak mówiłem, co tam gada, wiesz, ale dopiero po walce tak naprawdę Doszło do Ciebie, tak? Skumałem, o co mu chodzi i naprawdę Waldemar Kasta to jest, kurde, łeb, jakiego po prostu nie znam, nie? Jest taki łebski filozof i naprawdę miło się go słucha i można... Miał rację? Tak, miał rację, dosłownie miał rację. Nie spodziewałem się tego nawet, że będzie miał tą rację, ale mówię, doszło to do mnie po walce i co? Układam się dalej do tej waleczki, robię 2 waleczki, mam nadzieję, że 3. walkę dostanę walkę o pas i tam właśnie zmierzam, nie? Robisz 2 waleczki, czyli po wakacjach? Szczerze powiem, że nie wiem, jak mi kolano pozwoli po tym zabiegu. Dokładnie 20 się dowiem, dokładnie kiedy będzie ten zabieg. Czekamy. No, w tym roku na pewno, tak powiem. W tym roku na pewno, myślę, bardziej mi się nastawia na grudzień. I tym optymistycznym akcentem, że w tym roku zobaczymy jeszcze Szulakowskiego w klatce. Na fanpage'a zapraszam, na Instagrama, lajkować, bo tam też mnie pełno. Gwiazda, jednym słowem VIP i tu, tak? Ogarniasz wszystkie media. Jak najbardziej, cały czas. Może, kiedyś zrobimy tutaj z Serafinem wywiad, jako ja prowadzący. Zróbmy to. Tak jest, będzie odpowiadał na moje pytania. Możecie przygotować do tego następny wywiad z Serafinem. Dzięki wielkie, to krótka przerwa, po przerwie wracamy, kolejni goście. Dzięki wielkie, pozdrawiam Was i miłego wieczoru. Dzięki. Dobry wieczór Państwu. Zapraszam Was na pierwszą edycję gali Silesian MMA Challenge.
Wytrwałość, rywalizacja i nieustępliwość to cechy czyniące wojowników. Życzę ich zatem zaproszonym dziś sportowcom. Zapraszam bohaterów dzisiejszych starć do oktagonu, a Państwa proszę o godne ich powitanie. Jako pierwszą do oktagonu zapraszam Kasię Jaworską, reprezentującą Pako Team Katowice. Zapraszam jej przeciwniczkę Dominika Rembelska, Bąkowski Fight Team. Kolejny zawodnik to Patryk Trytek, Berserkers Team. Zmierzy się on z Robertem Gromadą, UKS Hiłasi. Zapraszam Mateusz Legierski, Oktagon Team Cieszyn. Adam Piastowski, Fuchs Zabrze. Sebastian Rajewski, Rajewski Team. Michał Sobiech, Das Berserkers Team Bielsko-Biała. Kolejny fighter to Tomasz Romanowski, Berserkers Team. Jego przeciwnik to Łukasz Cieplechowicz, Spartan Knurów. Adrian Kępa reprezentuje Emetadores Katowice. Filip Lamparski, Das Berserkers Team Bielsko-Biała. Alan Kwieciński, Berkut WCA Fight Team. Filip Bienias, NKSW Hoły Team Nowy Targ. I ostatnie starcie, waga ciężka, Lubo Sławik, Phantom Dublin. I Sławomir Rawiński, Legion Team Tarnów. Jeszcze raz wielkie brawa i dziękuję zawodnikom. Proszę o rzetelne przygotowanie się do walki, a za chwilę do oktagonu zapraszam kobiety. Zmierzą się Dominika Rembelska i Kasia Jaworska w formule K1.
Serdecznie zapraszam na galę Silesian Fight Night 16 czerwca w hali Mosir. Moim przeciwniczką jest Dominika Rembelska. Zapraszam. Dobry wieczór Państwu, witają Państwa po raz kolejny. Artur Kornik-Sawiński Oraz Paweł Sawicki. Będziemy dla Państwa komentować dzisiejsze zmagania podczas Silesian Fight Night 1. Przed nami pierwszy pojedynek w formule K1. Zmierzą się Dominika Rembelska z Bąkowski Fight Club Piaseczo, a także Katarzyna Jaworska z Paco Team Katowice. Obydwie niezwykle utalentowane i utytułowane, bowiem wiele sukcesów zarówno na polskiej arenie, jak i na międzynarodowej. Kasia Jaworska to zawodniczka w blond włosach, w jaśniejszej koszulce, a ubrana na czarno Dominika Rembelska. Podopieczna Piotra Bąkowskiego, doświadczona zawodniczka capoeira. Zobaczymy, jak takie zestawienie stylów tak naprawdę sprawdzi nam się w klatce organizacji Silesian Fight Night 1. Sędzią oczywiście Maciej Bajdel, z którym też mieliśmy okazję porozmawiać. Rembelska z odwrotnej pozycji, więc Artur, no na pewno będzie to jakieś utrudnienie dla Katarzyny. Tak, oczywiście każda zawodniczka, która walczy z Mańkuta, każdy zawodnik, który jest leworęczny, jest zawodnikiem, który jest dużo bardziej niewygodny. No dokładnie, zaczynamy od wymiany mocnych kopnięć na nogi. Z jednej i z drugiej strony zobaczymy tutaj sporo sukcesów w low kicku Katarzyny Jaworskiej, podopieczna Witolda Kocki. No dzisiaj Witolda Kocki nie ma w narożniku, jest Kamil Jenel, no na pewno jest to zastępstwo równie godne jak trener. Teraz wysokie kopnięcie, fenomenalnie trafiła Kasia. Widzimy, że dziewczyny nie kalkulują, nie ma tego typowego dla pierwszej rundy takiego badania przeciwnika. Od razu są mocne wymiany, mocne kopnięcia, mocne ciosy proste. Teraz widzieliśmy świetne prawe krzyżowe Kasi Jaworskiej. Dominika Rembelska dość wysokie tempo w tym roku sobie narzuciła. Niedawno przecież walczyła też na gali, którą mieliśmy przyjemność... Bardzo ładne znowu ciosy proste. Przyjemność mieliśmy pokazywać w Zawierciu. Tam pojedynek wygra, no na pewno będzie chciała podtrzymać dobrą serię, ale świetny teraz lewy Kasi Jaworskiej dochodzi celu. Tak, ta lewa ręka bardzo ładnie pracuje, dochodzi co parę chwil właśnie do głowy Dominiki. I jeszcze jedna dobra akcja, zaczęła ręką, skończyła nogą zawodniczka z Katowic. No widać tutaj tą różnicę, że jedna i druga wywodzi się tak naprawdę z różnych formuł kickboxingu. No Dominika z tych formuł planszowych, gdzie operuje się bardzo dużo na kontrze, na dystansie, a Kasia jak typowa zawodniczka formuł ringowych, mocny półdystans, mocny boks i fenomenalne niskie kopnięcia. Proszę zwrócić uwagę, że Kasia zaczyna kombinację rękami i kończy kopnięciem. Wtedy to kopnięcie jest oczywiście mniej widoczne dla przeciwniczki, wygląda na to, że skupia się na obronie ciosów. No to jest taki tak naprawdę styl, jaki uczy Witold Kocka, jeden z najlepszych polskich trenerów kickboxingu, trener kadry zresztą w Polskim Związku Kickboxingu. Teraz mocna wymiana lewy na lewy, jeszcze jedna. Bardzo ładna runda, cały czas zawodniczki nie oszczędzają się. Raz jedna, raz druga, wchodzi w wymianę, nie ma ucieczki, jest cały czas atak. No dokładnie, tutaj Dominika Rembelska zdarza jej się zrobić krok do tyłu, ale tylko po to, żeby nabrać rozpędu i zaatakować z furią Kasię Jaworską. Nawet coś niespotykanego się pojawiło, ze względu na to, że proszę zwrócić uwagę na lewą nogę Dominiki, tam jest rozcięcie. Tak, no jest drobna stróżka na lewym udzie Dominiki Rembelskiej, Zazwyczaj ale po low kickach pojawiają się oczywiście jakieś siniaki, ale rozcięcia, no to jest rzadkość. no musiała dostać paznokciem po prostu, widać Dominika. Albo Kasia ma niezwykle ostre piszczele. No i pisze niczym... Kolejny prosty, bardzo ładna kombinacja. Ciosy proste dochodzą. Ostatnie 10 sekund, zobaczymy, która z nich przyspiesza, próbuje jeszcze zaznaczyć końcówkę Rembelska, ale zaczyna akcję nogami, więc tak naprawdę no, przeciwniczka może przygotować się do takich akcji. No dobra runda dla zawodniczki z Katowic, niesionej dopingiem swojej publiczności. Teraz będziemy mieli 60 sekund na to, żeby uspokoić oddech, żeby jeszcze gdzieś doszlifować ten plan taktyczny nakreślony przed walką. Bardzo dobra runda, toczona w mocnym tempie. Zawodniczki teraz mają czas na dojście do siebie, ponieważ no, niewątpliwie te 3 minuty dały im troszkę odczuć.
tutaj walki kobiet w K1 3 rundy po 3 minuty, więc tak samo jak u mężczyzn, więc żadnej dyskryminacji tutaj nie mamy, jeżeli chodzi o zasady walki sportowej w Polskim Związku Kickboxingu. Pełne równouprawnienie. Dokładnie, więc tutaj mogą pokazać, co potrafią zarówno Kasia Jaworska, jak i Dominika Rembelska. No, w tym śląsko-mazowieckim pojedynku jak na razie wydaje nam się, że prowadzi zawodniczka z Katowic, ale ma apetyt na pewno na zwycięstwo, na przełamanie rywalki. Dominika Rembelska niezwykle doświadczona, już kilkanaście lat tak naprawdę spędzonych na matach, na ringach. Wiele pojedynków z czołowymi zawodniczkami jak Judyta Rymarzak, czy też inne zawodniczki, którym stawała naprzeciw. Dominika Rembelska z reguły na ostatnią chwilę była ściągana zawodniczka reprezentująca Bąkowski Fight Club. Zaczynamy runda druga, wciąż z odwrotnej pozycji zawodniczka z Piaseczna. I znowu akcja rękami zakończona low kickiem. Bardzo ładnie Kasia obija konsekwentnie tą nogę. Raz jedną, raz drugą. Co? Piękny teraz ten lewy, krótki sierp dochodzi znowu do szczęki Dominiki. No to trzeba też zauważyć, że gdzieś wyprowadzając te kopnięcia Dominika bardzo nisko opuszcza te ręce, dlatego też Kasia potrafi wykorzystać tą lukę i zaatakować swoim celnym uderzeniem. Zgadza się, tak jak zauważyłeś, właśnie Dominika przy każdym kopnięciu nisko opuszcza te ręce, ale też kopie od razu, bezpośrednio, nie uprzedza tego kopnięcia akcjami rękami, nie odwraca uwagi, przez co jest bardzo czytelna dla Kasi. No teraz mamy chwilę, kiedy na środku ringu znalazła się Katarzyna Jaworska, co warto zauważyć, też bardzo oszczędnie gospodaruje energią zawodniczka Pako Team Katowice, nie wykonuje niepotrzebnych ruchów, wszystkie te akcje są przemyślane, wymierzone, tak jak teraz lewy, prawy, tam musnął dosłownie nos jeden i drugi cios Dominik Rembelską. I teraz jeszcze jeden low kick. I znów zaczyna tym middle kickiem Rembelska. No te akcje jak na razie nie przynoszą jej zbyt dużego rezultatu. Być może powinna bardziej gdzieś zakręcić to biodro, żeby włożyć nieco siłę w te kopnięcie podopieczne Piotra Bąkowskiego. Przede wszystkim powinna zacząć kombinację rękami, bo bezpośrednie kopnięcie na Kasi jest zbyt czytelne i po prostu blokuje je łokciem. No dokładnie, tak jak mówisz, jeszcze w tym czasie potrafił prowadzić kontry, czy też prawym krzyżowym, czy lewym prostym. Teraz świetnie uniknęła tego ciosu Jaworska, a teraz doskonała kontra zakończona low kickiem. Teraz jest element, taki okres walki, kiedy Kasia tak zwolniła troszkę, atakuje głównie z kontry, przyjmuje kopnięcie i wtedy dopiero oddaje. Nie jest zawodniczką, która idzie do przodu, tylko która bardziej czeka. O, kolejny piekielny, mocny low kick, aż było widać po Dominice, że wyprowadził ją z równowagi. Te udo coraz mocniej obkopane. Już zaczyna podnosić prawą wykroczną nogę Rembelska, no to już oznacza, że wewnątrz tego uda jest już bardzo bolące miejsce i być może zakończy nam się ten pojedynek po takich niskich kopnięciach. Teraz w natarciu zawodniczka z podwarszawskiego Piaseczna, ale jeszcze jedno niskie kopnięcie odpowiada Jaworska. No nie zmienia się taktyki, która działa i to jest teraz świetny. Znowu ten lewy sierp, bardzo ładny, taki króciutki. No, fenomenalnie to robi Kasia Jaworska, naprawdę wyższa szkoła jazdy, jeżeli chodzi o kickboxing. No bo bezpośrednie kopnięcie Dominiki to jest za bardzo czytelne. Trzeba kopać właśnie tak jak teraz Kasia. Zrobiła lewy, prawy, potem poszła noga za tym. I jest prawy, zachwiała się Rembelska. Ale nie poszła za ciosem jeszcze Kasia Jaworska. Pokazuje, że jest gotowa przyjąć otwartą wymianę. Ostatnie 10 sekund drugiej rundy. Jest też Tomasz Gromadzki, pięściarz zawodowy, który bardzo tutaj przeżywa walkę swojej koleżanki klubowej, bo on też nieraz pojawiał się na macie, na ringu w Pako Team Katowice. Tak, Tomasz Gromadzki głównie znany z tego, że jest bokserem, ale też inne sporty walki nie są absolutnie mu obce. Tak, zdarzyło mu się nawet występować w kickboxingu. Zresztą nie byle kim, bo z Pawłem Biszczakiem stoczył naprawdę świetny pojedynek. Więc no jak co by nie powiedzieć, uwagi, które przekazuje, nawet gdzieś stojąc daleko od klatki, są uwagami cennymi. Tu widzimy Dominika Rembelska w narożniku. Mocno zmęczona zawodniczka z Piaseczna, mocno kopane uda. No zobaczymy, czy będzie w stanie jeszcze wystać w tej trzeciej rundzie, jeszcze podjąć rywalizację. Zobaczymy, która zawodniczka na tą trzecią rundę zachowała więcej sił. Wydaje mi się, że jest to Kasia Jaworska. No
No, Dominika Rembelska nie jest znana z jakiejś fenomenalnej kondycji, no ona toczy te pojedynki w formułach planszowych, gdzie faktycznie więcej trzeba skakać, ale te ciosy ważą nieco mniej i też walki są krótsze. Natomiast Jaworska doświadczona już na dystansie również tym 3-rundowym, więc no zobaczymy, czy to śląskie powietrze dobrze wpływa na kondycję. Widzimy, że Kasia Jaworska dalej próbuje konsekwentnie obijać tą nogę Dominiki. No już zmieniła pozycję Dominika Rembelska teraz, lewa noga z przodu, więc i tam ta stróżka krwi coraz wyraźniejsza. I znowu zaczyna podwójny lewy prosty, ale nie dołożyła jeszcze kopnięcia. Teraz w kontrze lewy sierpowy dochodzi celu. I kolejny. No świetnie wykorzystuje tak naprawdę każdą lukę w obronie rywalki, czy też w ataku nawet Dominiki Rembelskiej. Teraz znowu trafiła lewym Kasia Jaworska. Niezależnie od wyniku jestem pewny, że Dominika dzisiaj nie potańczy na afterparty. Te nogi dadzą odczuć. No chyba Artur, że ty ją poprosisz do tańca, no chyba tobie nie odmówi. Ale wróćmy do pojedynku, cały czas tutaj walka pod znakiem niskich kopnięć Kasi Jaworskiej. Teraz jeszcze jedna próba kopnięcia, już zaczyna jeszcze raz, ale odczuła, ugięła się na chwilę ta noga Dominiki Rembelskiej. No ona tu już walczy tak naprawdę o przetrwanie, o to, żeby ta walka nie zakończyła się przed czasem, a wciąż obijana, wciąż rozbijane te uda, na którym będą pojawiać się krwiaki. Zwróć uwagę, że tutaj też w tym pojedynku nie ma takiego szachowania, jakiegoś spychania przeciwniczki pod liny, no tutaj w tym przypadku pod siatkę. Tutaj jest ciągła wymiana, jedna akcja za akcję, cios za cios, kopnięcie za kopnięciem. No dokładnie i też cała walka tak naprawdę przebiega nam na środku klatki, co też jest dość niespotykane, jeżeli chodzi o kickboxing. Jeszcze jeden mocny, niski low kick, ale no próbowała tu obrotówką gdzieś jeszcze ten dystans zachować Rembelska. Wysokie kopnięcie, ale na rękawicy Jaworskiej. Kasia Jaworska cały czas powtarza pewne akcje, pewne ciosy, które bardzo dobrze jej dzisiaj wchodzą. Jest to właśnie lewy sierp, prawy prosty, no i ten low kick, który zdecydowanie dewastuje nogi Dominiki. Że taktyka przygotowana przez Witolda Kostkę zdaje swój egzamin. Teraz jeszcze jedno niskie kopnięcie, ale trafiła też kilkoma ciosami Rembelska, która no wydaje się, że jakby cały czas odczuwa Dominika te kopnięcia. Ale nie próbuje jednak przycisnąć jeszcze, spróbować zakończyć walki przed czasem Jaworska, więc na razie jeszcze bawi się z rywalką w kotka i myszkę, cały czas karcąc ją za każdy błąd. Ostatnie 10 sekund, dziewczyny się już odpalają. Kasia jeszcze próbuje tych low kicków, jest raczej pewna swojego zwycięstwa, wycofała się na samą końcówkę. Dokładnie, podnosi ręce do góry Katarzyna Jaworska. Ze spuszczoną głową do narożnika zeszła Dominika Rembelska. No ona też musi zdawać sobie sprawę z tego, co działo się przez ostatnie 9 minut, że nie była zawodniczką, która, że tak powiem, błyszczała nam w klatce w tej walce otwierającej Silesian Fight Night 1. A Kasia Jaworska, no co by nie powiedzieć, wraz z debiutem nowej organizacji na śląskiej ziemi świetnie zaprezentowała się również jedna z najlepszych kickbokserek z tego regionu. Bardzo ładnie nam się ta gala rozpoczęła, bardzo ładna walka. Po jednej i po drugiej stronie trzeba naprawdę nisko schylić czoła przed zawodniczkami. Dokładnie, bardzo czysta przede wszystkim, bo sędzia nie miał za dużo pracy. Obydwie zawodniczki doświadczone. Widać było, że tutaj jeżeli chodzi o poziom wyszkolenia, to jest to poziom najwyższy w naszym kraju. Nie było nieczystych ciosów, nie było tak naprawdę klinczu w tym pojedynku. Non-stop action, można powiedzieć. Sędzia przywołuje zawodniczki i przed nami werdykt. Jednogłośnie sędziowie zwycięzcą tego pojedynku ogłosili reprezentantkę Pako Team Katowice, Kasię Jaworską. Werdykt bez niespodzianki, Kasia Jaworska zwyciężczynią pierwszego pojedynku. Zapraszam bohaterów drugiego starcia. Starcie odbędzie się w formule MMA, kategoria 60 kg. Jako pierwszego zapraszam Robert Gromada.
zwyciężał reprezentant UKS Hyosai Robert Gromada. Jego przeciwnik w swym debiucie szybko zwyciężył przeciwnika, zapinając już w pierwszej rundzie duszenie Mataleo. Reprezentant Berserkers Team Patryk Trytek. Starcie odbędzie się na dystansie 3 rund po 5 minut. Nad starciem czuwa Tomasz Bronder. A więc zaczynamy starcie w Formule MMA. Robert Gromada, Patryk Trytek, a sędzią osoba, która jest Ci chyba, Artur, trochę już znana. Ach, Tomasz Bronder, sędzia znany choćby z KSW, ale także mój trener główny. Od razu mamy tutaj obalenie, Patryk Trytek z góry. Robert Gromada ma niezwykle długie nogi w ogóle, jeżeli chodzi o jego warunki fizyczne na kategorię 60 kg, to są niesamowite. Ale już od razu przechodzi tą półgardy zawodnik z klubu z Berserkers Team Stargard Szczeciński. Już pracuje nad uchwytem ręka, głowa, żeby jeszcze wywierać presję, przychodzić, wciągać kolano. Za sekundę uwolni nogę, tak jest, uwolnił nogę, przeszedł na dosiad. Teraz potrzebuje, żeby tylko uwolnić głowę, wtedy może się wyprostować i zadawać ciosy. No i zobaczymy, już powoli jest postura pełna. Wyprostowany zawodnik, więc za chwilę grat ciosów powinien spaść na głowę Roberta Gromady, ale ten jeszcze cały czas sprytnie klei się do przeciwnika, nie całe miejsce. Będzie próba dźwigni na łokieć. No zobaczymy, czy już w pierwszej rundzie zakończy to Trytek, jednak nie. Teraz jeszcze znów ciosy na głowę lądują w parterze. Widzimy też, że Robert za bardzo nie ma pomysłu, jak wyjść z tej pozycji. Zostawia te ręce wyprostowane, przez co Patryk może, tak jak wspomniałeś, skręcić się do dźwigni na łokieć. Ale na tą chwilę Patryk wybiera jednak ciosy. Wydaje mi się, że jest to dużo lepsze rozwiązanie. Na pewno wiele bardziej efektowne i przynoszące rezultat. Prawdopodobnie w postaci tego, że sędzia Tomasz Bronder zacznie już upominać powoli Roberta Gromadę, żeby zaczął się bronić. Teraz potworny łokieć, powtórka. No, trzeba powiedzieć, że Patryk Trytek mocno wszedł w ten pojedynek, a Robert Gromada... Kolejne mocne ciosy spadają na głowę Roberta. Myślę, że sędzia za chwilę przerwie. Koniec! Tak jest. Patryk Trytek zwycięzcą pierwszej walki w Formule MMA. No widzimy, niepocieszony jest Robert Gromada, no nie był to jego dzień. Natomiast Patryk Trytek fenomenalnie przeszedł gardę, zdobył dosiad, wyprostował się i bombardował ciosami. Tak, zdecydowanie walka po myśli Patryka Trytka. Widzimy, że nawet się nie zmęczył za bardzo. Sędzia przywołuje na oficjalny werdykt. Oczywiście tutaj ogłoszenie werdyktu jest tylko formalnością. No, Robert Gromada próbował dziś złapać gilotynę, wciągnąć do gardy. No niestety wyszedł na tym jak Zabłocki na mydle. 49 sekund i przez TKO rozbicie łokciami w parterze zwycięzcą zostaje reprezentant Berserkers Team Patryk Trytek. Zwycięzca pierwszej walki MMA Patryk, no tak naprawdę zaczęło się bardzo mocno, skończyło się bardzo mocno. Taki był plan, żeby przeciwnika zdominować już od pierwszej akcji. Nie, plan był zupełnie inny. Miałem troszeczkę więcej poboksować, poskracać ten dystans, bo był wyższy, jak widać było, ale nie wyszło. Byłem gotowy na boks. Trenuję u Gracjana Szczecińskiego, znanego boksera, u Kuby Stańczuka w Muay Thai. Chciałem trochę po tej stójki porobić, no ale wyszło jak to walka, nie? No rywal od razu miał chyba inne plany, bo próbował gdzieś tam wciągnąć cię w gilotynę, nie udało mu się, a ty widziałem, że tam próbowałeś, gdzieś szukałeś dźwigni na łokieć, co tam nie wyszło, żeby się skręcić do końca i gdzieś wyciągnąć rękę? Nie. Ja byłem czujny na jednego kończenia, bo wiadomo, mam dłuższe kończyny, widziałem, że szukał tego, ale czekałem na to i chciałem wtedy tą rękę spychać i łapać nadgarstek, dokontrolować i bić. Na skończenia nie polowałem, bo wiem, że w walce to ciężko tak skończyć. Teraz zasłużone wakacje, rozumiem, i powrót jesienią. Nie, szybciej będę planował, jak najszybciej chcę wystartować. Jestem młody, chcę się bić często.
Tym bardziej to był mój debiut, mam 24 lata. Stać mi na więcej, z lepszymi zawodnikami. Chcę z czołówką się bić. No to w takim razie życzę Ci jak najszybszego spotkania z czołówką. Patryk Trytek, gratulujemy zwycięstwa, my wracamy do komentatorów. Dziękuję. Ciąg dalszy. Proszę Państwa, przed nami trzeci pojedynek. Tym razem wracamy do formuły K1, kategoria 75 kg. Zapraszam do oktagonu Adam Piastowski. Zapraszam jego przeciwnika, a jest nim Mateusz Legierski. Witam wszystkich, nazywam się Mateusz Legierski. Chciałem zaprosić wszystkich na galę Silesian Fight Night 16 czerwca w Mysłowicach. Będę ja, bądźcie i wy. Zapraszam. Proszę Państwa, ten zawodnik ma 26 lat. Jest trzykrotnym mistrzem Polski w kickboxingu. Reprezentuje Yenel Fight Club. Adam Piastowski. Ten zawodnik jest zawodnikiem MMA, ma stoczonych 5 zwycięskich walk w tej formule. Dziś to jego debiut w K1. Reprezentant Oktagon Team Cieszyn. Panie, panowie, Mateusz Legierski. Starcie potrwa na dystansie 3 razy po 3 minuty. Nad starciem czuwa Maciej Bajtel. Maciej Bajtel ponownie w klatce, a więc oznacza to, że mamy kolejny pojedynek w formule K1. Adam Piastowski, zawodnik Fuchs Zabrze, wielokrotny już medalista mistrzostw Polski w kickboxingu, zmierzy się tym razem z zawodnikiem MMA Mateuszem Legierskim z Oktagon Team Cieszyn. No zobaczymy, jak wyjdzie nam taka konfrontacja. Ale piekielny high kick na samym początku w wykonaniu Mateusza Legierskiego. No, ten zawodnik nieco wyższy. Od razu mocno starał się odpowiedzieć Adam, ale potworne wymiany. No ta walka chyba nie potrwa pełnego czasu, jest kolano, jest drugie, ale sędzia Bajtel, który zwraca uwagę oczywiście słusznie, jedno kolano w formule K1 w pojedynku zawodowym, chociaż zaczęło nam się naprawdę emocjonująco. Ale sztorm, myślę, że ta walka nie wyjdzie na pierwszą rundę. Panowie zdecydowanie nie przyszli się tutaj badać. Ach, kolejne mocne ciosy. No, świetnie operuje ciosami sierpowymi, widzi bardzo dużo Mateusz Legierski w tym półdystansie, jak próbuje skrócić go Piastowski. No, będzie miał sporo problemów zawodniku, którego na narożniku stoi Kamil Yenel. Widzimy, że na twarzy Adama Piastowskiego już tam pierwsze siniaki wychodzą. Ale teraz trafił sam Piastowski. Jest kolano Legierskiego, no mocno poszli obydwaj zawodnicy, od razu włączyli piąty bieg, pomijając jedynkę, dwójkę, trójkę i czwórkę. Znowu ten potężny high kick, to nogą bliższą, no. Rzadko spotykana technika.
Ale trafił tym high kickiem Piastowski, jeszcze poprawił ręką, ale wciąż stoi sztywno na nogach Legierski. No, zapowiada się naprawdę wojna o Śląsk, że tak powiem, w tym pojedynku. Ale niesamowicie odporne szczęki mają panowie, ponieważ no, już i jeden i drugi przyjął taki cios i takie kopnięcie, które już mogło spokojnie spowodować liczenie. Jest teraz dobry prawy krzyżowy w kontrze Piastowskiego. O, ale odpowiada również swoim Legierski. Teraz świetna akcja na odchyleniu, no dużo potrafi wykorzystać te warunki fizyczne. Oj, teraz niedozwolone kolano, nieco za nisko i będzie miał chwilę, żeby dojść do siebie Adam Piastowski. No, Legierski jak do tej pory walczył w formule MMA, amatorsko 5 pojedynków wygranych, jedna porażka, jeden remis, przepraszam. Więc no, to doświadczenie już podczas gal ma. Pokonał takich zawodników jak chociażby Kamil Moksalik, jeden z ciekawszych fighterów młodego pokolenia. Teraz kolejna wymiana. Ale słychać, kto walczy u siebie. Adam Piastowski ma za sobą całą publiczność i na terenie wroga tak naprawdę walczy reprezentant Cieszyna. Ale potworny ładunek mocy jest w tych ciosach. No, wyładowanie niczym niesamowite. Mocny low kick, naprawdę panowie w każdy cios, w każde kopnięcie dają 100%. Teraz kolejna mocna wymiana, trafił swoimi prawymi Adam Piastowski. Ale świetny teraz podbródkowy, no, pokazuje naprawdę szeroki wachlarz technik pięściarskich Mateusz Legierski, chociaż no, po nim widać, że jest zawodnikiem, ma gdzieś te pojedyncze, dwójkowe akcje, gdzie Piastowski swoje akcje rozwija, 3, 4, nawet 5 ciosów kombinacji, tak jak teraz, ostatnie 10 sekund. No, bardzo ładnie Adam Piastowski w końcu zamknął pod klatką, pod siatką Mateusza Legierskiego, który jest zawodnikiem wyższym i wtedy mógł wchodzić tymi ciosami sierpowymi. Bardzo mocna pierwsza runda, zobaczymy, no, który wyjdzie świeższy do drugiej. No to oczywiście gromkimi brawami nagrodzeni obydwoje zawodnicy, no ale za takie emocje nie wyobrażamy sobie, żeby było inaczej. Adam Piastowski, Mateusz Legierski, prawdziwa wojna w pierwszej rundzie. No zobaczymy, jak ten pierwszy akt tej wojny, zakończony przed dosłownie kilkunastoma sekundami, wpłynie na ich podczas drugiego aktu. Który z nich zachował więcej sił, który jeszcze ma na tyle dużo mocy, żeby przycisnąć, zaatakować, próbować przełamać rywala. W narożniku Mateusza Legierskiego Michał Mankiewicz, meta znany z walk MMA. Widzimy, że energicznie stara się mu przekazać jak najwięcej wiedzy. Jeszcze łyk wody. I ruszamy. Adama Piastowskiego, Kamil Jenner. Spodziewasz się zwolnienia w drugiej rundzie? No mam nadzieję, że będzie jeszcze przyspieszenie, tak jak Dokładnie. teraz. Przynajmniej na początku jeden i drugi zerwie się do ataku. Ale potężny high kick, który dochodzi wprost do szczęki Adama Piastowskiego. Mimo to on dalej stoi, dalej atakuje. No zaczęła nam się ta druga runda tak samo. Mateusz Legierski! Niesamowite! Adama Piastowskiego, no chyba to już będzie po walce. Chwiejnym krokiem, no sędzia Bajtel raczej nie pozwoli kontynuować tej walki. Tak jest! Mateusz Legierski, kandydat na nokaut roku! Latające kolano w wykonaniu Mateusza Legierskiego. W pierwszej rundzie próbował 2 razy tej techniki. Nie dochodziła celu. Teraz wystrzelił. No, niesamowita technika. No, fenomenalnie to zrobił zawodnik z Cieszyna. Uciszył publiczność w Mysłowicach. No tutaj sporo kibiców Adama Piastowskiego. No będzie musiało obejść się smakiem triumfu swojego. Adam Piastowski dalej dochodzi do siebie. No, potężne to kolano, które przyjął Adam. Tak jak wspomniałem, Mateusz w pierwszej rundzie 2 razy próbował tej techniki i szczerze mówiąc nie wychodziła całkowicie, ze względu na to, że nie dosyć, że kolano nie dochodziło, to jeszcze był odsłonięty na tyle, że Adam zadawał ciosy sierpowe, które dochodziły do głowy Mateusza, no ale teraz w drugiej rundzie technika weszła perfekcyjnie. No, ale już chyba doszło do siebie, uśmiecha się Adam Piastowski, no przyjął potężne kolano. Gratulujemy oczywiście Mateuszowi Legierskiemu i czekamy na oficjalny werdykt i za chwilę porozmawiamy krótko ze zwycięzcą.
drugiej rundzie knockout przez latające kolano i zwycięzcą zostaje reprezentant Oktagon Team Cieszyn, Mateusz Legierski. Wielkie brawa dla obu wojowników. Mateusz Legierski, udany debiut w K1, ale jak udany, no latające kolano próbowałeś tam w pierwszej rundzie 2 razy, ale to co się stało w drugiej, no powiem Ci, kurczę, chyba jest mocny kandydat na knockout roku. Dziękuję bardzo, tak, ćwiczyłem cały czas latające kolano i wiedziałem, że albo będzie ogródotówka, albo latające kolano, ale wiedziałem, że będzie knockout. Obiecałem wszystkim, obiecałem mamie, że wrócę cały, że znokautuję. Dotrzymałem słowa, jak zawsze. No niezwykle słowny z Ciebie człowiek w takim razie. Mateusz, no Twój rywal nie odpuszczał, przyjmował te wysokie kopnięcia, przyjmował mocne ciosy, ale też mocno oddawał. Powiedz, któryś z tych ciosów Cię naruszył? Poczułem jedno kopnięcie, a tak to nie zrobił mi krzywdy. Nic mi się nie stało, nie ucierpiałem na tej walce. Ciężko ćwiczę, każdy dzień robię po 2 treningi, pracuję po 10 godzin na budowie, potem robię jeszcze 2 treningi. Znam swoją wartość, wiem, że jestem mocnym zawodnikiem i wiem, że mogę walczyć w każdej płaszczyźnie, czy to MMA, czy to K1. Trafiło się w K1, wziąłem w K1. Następne starty w 70 MMA. Czyli MMA, zostajesz na stałe w MMA i okazjonalnie K1. Okazjonalnie K1, będę się starał mieszać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mateusz, wielkie gratulacje, naprawdę fenomenalna postawa, oby więcej takich walk, oby więcej takich knockoutów. No i powiem szczerze, no kurczę, jeden z lepszych knockoutów, jakie w tym roku widziałem, a widziałem wiele. Może knockout roku uda się, dziękuję bardzo, dziękuję. A my wracamy już do walk. A jego przeciwnikiem jest Sebastian Rajewski. Ten zawodnik ma 23 lata i 3 wygrane walki w formule semi-pro. Wszystkie te walki wygrał przed czasem, poddając swych rywali. Panie, panowie, reprezentant Das Berserkers Team Bielsko-Biała, Michał Sobiech! Jego przeciwnik ma 26 lat i na swym koncie 7 walk zawodowych. 4-krotnie zwyciężał, dając bardzo emocjonujące starcia. Reprezentant Rajewski Team, Sebastian Rajewski! Pojedynek potrwa na dystansie 3 rund po 5 minut. Nad starciem czuwa Tomasz Bronder.
Michał Sobiech wybrał sobie bardzo trudnego rywala. Sebastian Rajewski z klanu Rajewskich. Kolejny produkt Roberta Rajewskiego seniora. No jak na debiut zawodnik z 7 walkami zawodowymi w MMA, wieloma walkami w kickboxingu. Bardzo trudne wyzwanie. Tak, zgadza się. Sebastian Rajewski jest jednym z braci Rajewskich, którzy no, w tym miesiącu robią furorę ze względu na to, że trzej bracia wcześniej już w czerwcu wygrali, a teraz czas na Sebastiana. No zobaczymy, czy mu się uda. Niedawno związał się kontraktem menadżerskim z Arturem Gwoździem z Artnox Fight Group. No jak na razie tutaj bez kompleksów poszedł do niego Sobiech. Ostre wymiany w stójce od początku, podopieczny Damiana Herczyka. Teraz próba prawego krzyżowego, prześlizgnął się tylko po skroni Sebastiana. Czwarta walka gali, czwarta, gdzie nie ma tego w pierwszej rundzie, tego takiego czekania na przeciwnika, badania się, sprawdzania umiejętności, łapania dystansu. Od razu są mocne wymiany, mocne kopnięcia. Od zwrotnej pozycji Sebastian Rajewski, no jak na razie postanowił walczyć w stójce. Widać, że Damian Herczyk jakieś luki dostrzegł w tej stójce Sebastiana Rajewskiego, a Michał Sobiech no niesiony dopingiem swoich fanów teraz. Klamra, pełna klamra, przyciśnięty do siatki Rajewski. Zobaczymy, czy będzie w stanie wyciąć przeciwnika, chociaż szykuje się nieco do uchimaty Rajewski. Jest podebrana noga na wysoko, high crouch. No ale dobrze, tutaj świetnie się broni Ale potężny łokieć! Zaskoczył teraz Sebastiana Rajewskiego, który skupił się tylko i wyłącznie na obronie przed obaleniem. Zapomniał, że jeszcze możemy zadawać ciosy. No ale cały czas dobrze się broni tutaj Sebastian Rajewski. No on jest drapieżnikiem najgroźniejszym na lądzie, niczym lew. No on w stójce czuje się jak ryba w wodzie, a parter wciąż jest dla niego oceanem, mimo że coraz więcej tych treningów razem ze swoim bratem Łukaszem w poznańskim Ankosie MMA. Tak, Łukasz również dzisiaj w jego narożniku, ale potężne teraz te czasy. Bardzo ładnie zaczachował Michał Sobiech Rajewskiego pod siatką. No teraz troszkę niepotrzebnie oddał pola i sam właściwie bez ciosu cofnął się jako ten zawodnik zamknięty pod siatką. Kolejne mocne kopnięcia. Ale czeka na kontrę Rajewski, próbuje wykorzystać to, że idzie do przodu Michał Sobiech. Pamiętajmy, że nazwisko Rajewski kojarzone jest głównie ze stójką, ale jak pokazuje przykład Łukasza, który na ostatniej gali KSW poddał przez krętówkę. Parter również nie jest im obcy. No i teraz ruszył ze swoją szarżą Michał Sobiech, jednak no tutaj te wilcze doły zastawione przez Sebastiana Rajewskiego zostały niezdobyte. Jest świetny teraz bezpośredni prawy krzyżowy, gdzieś ląduje na szczęce Rajewskiego. Zmienia pozycję teraz Sebastian na klasyczną i poszło do kopnięcia, ale minęło się z brodą. Znowu zamknięcie pod siatką, lecz tym razem Sebastian obraca przeciwnika i to on dociska do siatki. No, nawet ma dwie ręce. Pełna klamra zapaśnicza Sebastiana Rajewskiego. Pracuje teraz głową zawodnik z Płocka. No zobaczymy, czy pójdzie kolano, czy może jednak jakaś próba wycinki. No chyba jednak będzie tutaj bawił się jak w zapaśnika Sebastian Rajewski, próbując wytrącić równowagi Sobiecha. Szuka szansy na obalenie, potężne kolana. Ale świetnie tam trzyma przed ramię na brodzie Rajewskiego przez moment Sobiech, dystansując sobie rywala. Teraz piękne kolano. Pojawiła się krew. Jest łokieć. Próba bardzo ładnego łokcia. Ale teraz prawie niesamowite! Tak! Ale debiut! Michał Sobiech zaskakuje. Powala Łukasza Rajewskiego, Sebastiana Rajewskiego i dokańcza w parterze dzieła zniszczenia. No cóż za debiut! Taki rywal, taka walka i takie zwycięstwo, no brak mi słów na podstawę Michała Sobiecha. No, Damian Herczyk wykształcił nam kolejnego niezwykle niebezpiecznego zawodnika, który już od pierwszej walki pokazuje, że będzie się liczył w tej kategorii wagowej. Michał Sobiech bez kompleksów podszedł do tej walki, nie bał się absolutnie wymian z Sebastianem Rajewskim i widać się opłacało. No, bez kompleksów poszedł, tak jak mówiłeś, świetny prawy krzyżowy zaczął tak naprawdę Sebastiana, jeszcze dołożył kilka ciosów w parterze. No i sędzia Tomasz Bronder, widząc, że Sebastiana nie jest w stanie się inteligentnie bronić,
zakończył ten pojedynek. Niezwykle cenne i niezwykle efektowne zwycięstwo. On naprawdę chylę czoła przed Michałem Sobiechem. I tak dokonał naprawdę niesamowitej rzeczy. 23-latek fenomenalnie wchodzi w świat zawodowego MMA. W 4 minucie i 2 sekundzie pierwszej rundy starcia przez knockout zwycięzcą zostaje reprezentant Berserkers Team Bielsko-Biała Michał Sobiech! Fenomenalny Michał Sobiech. Michał, no jedyne słowa, które cisną mi się na usta po takiej prezencji w swoim wykonaniu to kurczę, chłopie, masz naprawdę wielki talent. Powiem ci, no taki rywal na początek, a ty jeszcze w stójce tak naprawdę potrafiłeś go zdominować. No tak, bardzo mi miło, w ogóle nie wierzę w to, co się stało. Cieszę się, że się udało go znokautować. Taki był plan właśnie, bo on na pewno jego sztab trenerski i sam Sebastian myślał, że będę szedł w nogi, bo wszystkie swoje wcześniejsze walki kończyłem właśnie w parterze. No ale takie było założenie, żeby go trochę zaskoczyć. No i udało się. Nie wierzę w to jeszcze sam do końca, to jest niemożliwe. Sebastian jest fenomenalnym zawodnikiem, miał swoją 8. walkę teraz. Jestem pełen szacunku dla niego za profesjonalizm, podejście do sportu, bo cały czas już x lat sobie tam siedzi i walczy w tym MMA. Dzisiaj był mój dzień. I tyle. I generalnie sam w to jeszcze nie wierzę, co się stało. Chyba to dojdzie do mnie dziś. Słuchaj, Sebastian jest mańkutem, walczy z odwrotnej pozycji, no w jakiś sposób zawsze to jest utrudnienie. Powiedz, jak specjalnie przygotowałeś się na to? Jak to w ogóle było? Tak. Generalnie całe przygotowania, nieświadom tego, że Sebastian jest mańkutem, bo przeoczyliśmy ten fakt, dowiedziałem się 2 tygodnie przed walką i cały ten okres przygotowawczy trenowałem z moim kolegą z klubu Pawłem Szumlasem. Pawełek, który jest mańkutem właśnie i nieświadom tego przygotowałem się po prostu pod mańkuta. No i coś tam wchodziło, kurczę, trafiłem go, nie wiem, chcę to zobaczyć jeszcze raz, nie pamiętam, co się stało trochę. No to możesz w takim razie jeszcze naszą transmisję gdzieś tam sobie cofnąć, ale tak jeszcze wracając do samej walki, w ogóle Sebastian w jakiś sposób, powiem, zagroził Ci, bo gdzieś już w tej końcowej części tego pojedynku on Cię przyparł, gdzieś szukał tego kolana, szukał obalenia, ale mu nie wyszło. Powiedz, było to jakiś moment zagrożenia? Ja generalnie jak on się tutaj do mnie wtulił w klatce, czułem, że on bardzo mocno sapie i nic nie robi, nie pracuje tymi mięśniami. I tak jak mi trener krzyczał z narocznika, odpoczywaj. No i odpocząłem trochę, potem udało się zerwać clinch, no i jakoś go trafić. Czy poczułem zagrożenie? Trochę się go bałem, przyznaję szczerze, ale to chyba to zdrowe trochę się bać swojego przeciwnika.
ale no, na pewno było groźnie, bo coś tu mi już rośnie na głowie, chyba trafił mnie parę razy, no ale skończyło się jak się skończyło. Michał, w takim razie jeszcze raz gratuluję, naprawdę fenomenalna walka w swoim wykonaniu, no czapki z głów, naprawdę ukłony aż po kostki. Jeszcze chwila dla Ciebie, jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to proszę bardzo. Pięknie, tak, chciałem najbardziej podziękować moim rodzicom, mojej mamie, której tutaj nie ma, mojemu tacie, który tutaj jest, za to, że pozwalają mi się rozwijać, wspierają mnie, tak i tak, generalnie mnie wspierają. Mojemu głównemu sponsorowi, dzięki któremu mogłem się przygotować w ogóle do tej walki w takim stopniu, w jakim się przygotowałem, trenerowi Damianowi Herczykowi, najlepszy trener chyba, jakiego znałem, nie wiem czy w Polsce, ale na pewno u nas na Śląsku. I co jeszcze? Wszystkim zawodnikom z klubu, tutaj publiczności, która przyjechała mnie wspierać, to jest bardzo cenne i podnosi bardzo i niesie gdzieś do przodu, do zwycięstwa. I wszystkim osobom oczywiście, o których zapomniałem, bo wiem, że takie są. A więc nowy bombardier w polskim MMA, Michał Sobiech, gratuluję, dziękuję bardzo za rozmowę. Dzięki. Glabus, konferencjer, dzisiaj konferencjer, a tak na co dzień trener zapasów pod MMA. Maciek, 4 walki za nami, 4, no niezwykle, co by nie powiedzieć, emocjonujące, no, zwłaszcza ta ostatnia walka, Michał Sobiech nokautujący Sebastiana Rajskiego, no czego jak czego, ale tego chyba się nikt nie spodziewał, że Michał wygra w stójce. Dlaczego? No właśnie spodziewałbym się tego, znaczy się, Michał jest bardzo mocnym zawodnikiem, to wiesz, ja to widziałem już, jak go prowadzi Damian Herczyk w swoim klubie Das Berserkers Team Bielsko-Biała i no mega talent i pod okiem profesjonalisty i jak gdzieś tam, wiesz, jak byliśmy na tych kampach, podziwiałem, obserwowałem jego rozwój, dużo słyszałem od Damiana właśnie pozytywnych rzeczy i właśnie jakie tam robi postępy. Robiliśmy ten clinch, także tu też czuję, że może ten promil czy tam procent gdzieś tam dołożyłem przez tą właśnie pracę w clinchu, bo wykonywał ją naprawdę bardzo dobrze. Małe gdzieś tam do poprawki niuanse, no ale łokcie i cała reszta, no to jest zasługa prowadzenia właśnie Damiana Herczyka, czyli ładny clinch, balans, każde zerwanie, jak sam widziałeś, to praca łokciami, nie ma pustych przebiegów, nie ma jakiegoś bezsensownego odepchnięcia, to jest MMA, kiedy są dopuszczone łokcie, trzeba ich używać i to są elementy, które nie wiem dlaczego, ale to już od jakiegoś czasu, jak robimy te kampy z Damianem, powtarzamy, że jeżeli czujesz, że jest to zaniedbane, bo jest to zaniedbane, tak uważam, w naszym kraju, to widać na galach, jak zawodnicy posługują się tą straszną bronią, zapraszamy na nasze kampy, no bo tam właśnie przerabiamy to clinch, jeszcze raz clinch, żadne tam zejścia do nóg, zapasy na nisko, właśnie wszystko na wysoko, pełna kontrola, zamykanie biodrami i wykańczanie łokciami, także cieszę się, że tutaj ta współpraca z Damianem się jakby rozwija, no a efekty widać, także tyle mam do powiedzenia na temat tego zawodnika. To był bardzo dobry strzał. Uważam, że Damian nic nie ryzykował, wiedział, że jest w zasięgu zawodnik Rajewski, a no debiutować z takim zawodnikiem, nawet jeżeli byłby -1, nic się nie dzieje, a tak jest od razu mocne wejście do świata MMA. Mało tego, uważam, że zawodnik Damiana jest jak gdyby gotowy już na konfrontowanie się w zawodowych pojedynkach, co zresztą pokazał, bo zawalczył bardzo... Widać było, że myślał w tej walce. Oprócz przygotowania fizycznego, tam naprawdę walka była prowadzona bardzo dojrzale. Maciek, a propos, był nokaut tutaj, był nokaut wcześniej. Mateusz Lęgierski, no fenomenalne, latające kolano, kurczy, powiem Ci, chyba nokaut roku powoli nam wyrasta. Widziałeś w tym roku lepszy, bo ja sobie jakoś ciężko przypominam. Nie, no teraz sobie nie przypomnę, ale właśnie bardzo byłem ciekaw tej walki, dlatego że to już nawet Cebula w DSF-ie pokazał, że zawodnicy, łatwiej jest zawodnikowi MMA teraz wejść jak gdyby do formuły okrojonej, czyli K1, ponieważ w K1 ja nie znam się na tym, także wypowiadam się, jeżeli jakąś gafę walnę, to przepraszam, ale z tego co zauważyłem, to jest bardzo twarda dyscyplina, podziwiam tych chłopaków, ale oni jak gdyby jest zamknięcie się, pójście na wymianę, zamknięcie się, przyjmij, oddaj i tak dalej, tak się toczy ta formuła. Zawodnicy MMA są bardziej otwarci, oni lepiej troszeczkę czują ten clinch, takie jest moje zdanie, zresztą akurat nawet gdzieś dostałem propozycję, żeby właśnie na obozie K1 zrobić clinch taki MMA-owy, jak ja to mówię. Dlaczego? Dlatego, że
on nie jest krótki, on nie jest taki suchy, tłumaczy się lepiej tą pracę na rękach, wychodzenie nogami, zamykanie biodrami, te wszystkie sztuczki, gdzie kolanami i tak dalej wyprowadzasz zawodnika z równowagi i te ciosy z MMA stworzyło jak gdyby, tego zresztą boks też przejął, dużo takich ciosów z dziwnych kątów. Nie masz już typowo prosty hak, sierp, tylko są te wszystkie jakieś cepy, kąty 45 stopni, wychodzenie i ci zawodnicy, którzy walczą stricte w Formule K1, oni często są nieprzyzwyczajeni. To zresztą świetnie pokazała walka wiele lat temu, jak walczył Orłowski z Fiodorem, gdzie Orłowski wtedy walczył tylko i wyłącznie z bokserami, przygotowując się do rozpoczęcia kariery bokserskiej. I widać było, jak walczył z Fiodorem Emelianenko, gdzie zwyciężał z nim walkę, ale zaczął walczyć szablonowo, boksersko i nagle Fiodor wyszedł z tym swoim cepem w ogóle na ślepo, który był rzadko spotykany w boksie, no i co? No i po prostu powalił Orłowskiego. I to się przenosi jakby, nie? Tak jest moje zdanie. To jeszcze zapytam Cię, walka kobiet, Jaworska, Remberska, podobał Ci się ten pojedynek? No niezwykle twarde 3 rundy. No tak, twarde, ale to nie jest jakiś jeszcze tam porywający poziom, to jest taka walka na otwarcie gali, my sobie gdzieś z sędziami porozmawialiśmy, no nie będę ukrywał i nie będę kłamał, że fajnie, no są ładne dziewczyny, są ładne nogi, ale no nie porywają mnie walki kobiet, jest naprawdę bardzo mała ilość kobiet, które jak wchodzą do walki, to człowiek gdzieś tam patrzy, czy ma paznokcie do obgryzania, po prostu. No, powiem Ci, że jakże bliska mi jest Twoja filozofia, młody człowieku, też dziś zawsze szukam tej atletyczności, a w walkach kobiet jednak trochę mniej jej znajdujemy. Maciek, no to w takim razie no, wznawiamy galę, czekamy na kolejne pojedynki, 4 pojedynki za nami, jak Państwo widzieli, warto zostać z nami, oglądać Silesian Fight Night, a za chwilę jeszcze Artur Gwóźdź. I przyjeżdżać na kampy do Bielska oczywiście. A musiałeś tą autopromocję. Dobra, dzięki. Artur, no dzisiaj Sebastian Rajewski, nowy nabytek grupy, no niestety, sromotna porażka. Nowy nie, no już zawalczył pod Arnoxem i wygrał na gali w Opolu po fajnej walce, a tutaj no niestety, no taki jest ten sport, wiesz, sport błędu, jednego błędu, sobie troszeczkę nie razywał planie Łukasza, gdzieś te ręce leciały w dół, chłopak polował na łokieć, ładny łokieć szedł, dokończył robotę, no cóż powiedzieć, szybka walka. W ogóle spodziewaliście się tego, że Michał Sobiech będzie aż tak dobrze przygotowany w stójce, zwłaszcza na Manikuta, bo no ciężko jest tak naprawdę przygotowywać się na zawodnika walczącego z odwrotnej pozycji, bo tych jest statystycznie o wiele mniej niż tych z klasycznej. No, zgadza się i pewnie taki był ich plan, żeby gdzieś go z nim przewalczyć, tego uciekać od tej ręki, którą zachodzimy. Także myślę, że gdzieś go przygotowali dobrze, zresztą ma dobry sztab trenerski. Myśmy też byli przygotowani na wszystkie możliwe płaszczyzny i gdzieś jednak, nie wiem, wiesz co, tak na gorąco mi ciężko tego, to najbliższy jego sztab trenerski będzie to realizował i będzie mówił, dlaczego tak się stało, wiesz, to jest sport, to jest MMA, tam jest jeden błąd, gdzieś ta gra wychodziła, z tej podsiadki wychodził, gdzieś ta stójka była niebezpieczna, bo troszeczkę chaotyczna i gdzieś to, wiesz, wyszło, bo on polował już wcześniej na ten łokieć, no wszedł, no trudno, takie życie. No słuchaj, no ale po jednej porażce świat się przecież nie kończy, więc no na pewno gdzieś tam ten plan na Sebastiana jest długofalowy. Czy no tak już gdzieś tam nakreśliliście jakąś tam drogę rozwoju kariery tego zawodnika? No tak, z Sebastianem była taka sytuacja, żeby się odbudowywał, bo było 3 chyba, 4-3 jest teraz, było 4-3 po wygranej w Opolu. Myśleliśmy, że teraz będzie piątka tego, można będzie jakoś zbudować. No cóż, po porażce wiesz, trzeba będzie odbudować, trzeba zrobić jakąś jeszcze jedną galę. Myślę, że damy mu przez lato odpocząć i gdzieś w październiku jakaś gala na odbudowanie i żeby wrócił na tą wygraną, nie? Czyli więcej wygranych niż przegranych. No zobaczymy, no, porozmawiamy, na razie jest w ciężkim stanie, chyba sam nawet nie wierzy w to, co się stało, czuł się dobrze. No to wiesz, przy porażkach ciężko jest powiedzieć, czy ktoś, jaki będzie teraz jego plan. No plan jest cały czas, ja tam żadnego zawodnika nie zostawiam, czy po porażkach, czy są inne sytuacje, jesteśmy cały czas gotowi. No zobaczymy, nie? Zobaczymy, niech sobie dojdzie do siebie, przeanalizujemy to na spokojnie, jego sztab trenerski w Czerwonym Smoku zrobi dobrą robotę, myślę, i wróci w lepszym stylu niż teraz. Słuchaj, Artnox w czerwcu, no tak ze zmiennym szczęściem. Co chcesz? To już Ci mówię. Tu porażka Sebastiana, na KSW też gdzieś porażka. Dobrze poszedł Babylon MMA, więc jak w ogóle Ty jako oceniasz, jako ten, że tak powiemy, head, ta głowa tego całego przedsięwzięcia, miesiąc, który już powoli przeszedł nam w połowie? No co, no Babylon
No Michał Pieczak fajnie zastopował chłopaka, którego mocno pompują w Babilonie. Jest naprawdę dobry, no powiem Ci, że nie Tak, spodziewałem się. Nie, no wiadomo, że jest dobry, ja w żaden sposób mu nie ujmuję, nie, tylko Pietrusia też nikt nie docenia, tak naprawdę ogromna praca zapaśnicza, zresztą fenomenalny zapaśnik, zrobił robotę, stójkę poprawił, no i widać było jak to wyglądało, także fajnie, tu jest jego akurat wielki atut, że wrócił po tak niedawnym nokaucie Szymona Duszy, gdzie też tą walkę prowadził, troszeczkę poszedł za stójkę, za bardzo uwierzył w siebie. W tej stójce no, Szymon go skarcił, no ale mamy nadzieję, że teraz już wyszedł na ten dobry plan i Babilon będzie na niego stawiał i pokazał, jak można zastopować chłopaka, który ma same wygrane. No później mamy Adasia Brzozowskiego, niestety tutaj knockout przez kurczę, bo teraz bym sam z kim walczył. Świetny zawodnik z Pomorza. Formela, Kasper, przepraszam Cię Kasper, kurwa mać. Ale jestem zdenerwowany Sebastianem. No Kasper Formela, no w fajnym stylu, wiadomo to co lubi, to co robi. Adaś troszeczkę poszedł do przodu, wyłapał jednego, potem gdzieś to próbował wyblokować. No i Marcin Kalata, którego sami poleciłeś. Miało się nie wydać. Którego sami poleciłeś. Nie? Zresztą myśmy go obserwowali wcześniej, tak samo jednak amatorskim, nikt o nim prawie nie wie, on ma od cholery wygranych, srebrny medalista Mistrzostw Świata i tak dalej. A tutaj no co, no poczekał, ten się rzucił. Odrobił robotę, przeszedł do pozycji i ubił. A jak to ma góral w zwyczaju, nie? Także tu bardzo fajna robota. No a potem co? No potem mamy teraz dwie porażki, nie? No, Dawid Gralka. Jeden widzisz prosty, krótki. Zamknął grę, dostał na punkt. Gdzie też było doskonałe przygotowanie. Dawno się nie czuł w takiej formie. Świetny obóz przygotowawczy przed tego w Szarku. No kurwa, no to jest MMA. No i dzisiaj Sebastian. Nie spodziewałem się tej sytuacji z Sebastianem, byłem pewny wygranej, naprawdę. Chwała temu zawodnikowi, co zrobił robotę, no bo wygrał z bardziej utytułowanym zawodnikiem. Nie? To jeszcze w takim razie na sam koniec, kiedy wielce wyczekiwany przez wielu debiut head coacha Artura? Wiesz co, no teraz będę pomagał, to co, no, Tyberiusz mi wraca, także będę podejrzewam jego sparring partnerem głównym. Ja dzisiaj troszeczkę odrobiłem roboty, bo dzisiaj mieliśmy Kamila Wilka na seminarium, dość dużo fajnej pracy, porywaliśmy nogi, także noga mnie troszeczkę boli, ale wiesz co, nie wiem, nie mówię nie. No, czemu? No, jak będzie dobra oferta, wchodzę w to. Jestem cały czas w przygotowaniach. Przygotowuję tych zawodników, jestem z nimi, jeżdżę na co dzień. Wiecznie jestem przy Michale, Michalskim, przy chłopakach we Wrocławiu, także mam z kim potrenować, mam z kim posparować. Zobaczymy, nie, no tam kurczę, żona by mnie zabiła za tą sytuację, teraz z tobą rozmawiam i mówię w ogóle, że są jakieś kurwa plany, bo to nie na to chodzi. Nie, robię to co robię dobrze, uważam, że fajnie to wychodzi, jak sam zauważyłeś, ten Arnox naprawdę ostatnio robi robotę, tak jak powiedziałeś, czerwiec ze zmiennym szczęściem, maj był fenomenalny z pasem Andrzeja Grzebyka, ale też fajnych kilka wygranych i kilka fajnych skalpów. No teraz się nie udało, no to szkoda, że na tym KSW temu Dawidowi nie poszło. No i szkoda tego dzieciaka, bo widzę, jak przeżywa tą porażkę. Artur, to w takim razie dziękuję Ci bardzo za ten wyczerpujący wywiad. My tymczasem już wracamy do naszych walk. Przed nami druga część Silesian Fight Night 1. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Widowiska, ciąg dalszy. Przed nami 4, miejmy nadzieję, jeszcze bardziej emocjonujące starcia. Teraz zapraszam na walkę w formule MMA. Będzie to cage weight 80 kg. Zapraszam do oktagonu Łukasz Cieplechowicz.
a jego przeciwnik to Tomasz Romanowski. Starcie odbędzie się na dystansie 3 rund po 5 minut. Na starcie przebywa Tomek Rondo. Tomasz Szczena-Romanowski, niezwykle doświadczony, niezwykle twardy. Co by nie powiedzieć, niezwykle mocny zawodnik. No, on przegrywał naprawdę z światowej klasy rywalami. A w roli Kopciuszka w tym pojedynku pojawił się Łukasz Cieplechowicz, zawodnik, który wszedł tak naprawdę na 2 dni przed galą. Jest to dla niego debiut zawodowy, były żołnierz zawodowy, który musiał zrezygnować ze służby na skutek kontuzji, zawodnik Spartana Knurów. Doświadczenie zdecydowanie leży po stronie Romanowskiego. No, zobaczymy, jak umiejętności. No, ale tu już widzimy, że gdzieś te ręce za nisko, chyba czeka na przyjęcie ciosu na korpus. Zawodnik z Knurowa, no teraz dopiero podniósł te ręce, więc być może ta walka potrwa nam trochę dłużej, bo zapowiadało się naprawdę słabo. Tylko widzimy, że od razu Łukasz zepchnięty właściwie do defensywy, cały czas pod siatką, zamknięty szczelnie. A Romanowski szuka swojego miejsca, swojego czasu. Teraz trafił 2 ciosami, jeszcze jest cały czas pod linami, jest lewy. No, wciąż jest w odwrocie w rejterazie Łukasz z Knurowa, a zawodnik ze Szczecina cały czas do przodu. Fighter z berserkerów, no licząc na kolejne 6. zawodowe zwycięstwo. Teraz kolejna świetna kombinacja. Nastawiony na obronę jest zawodnik z Knurowa. Widzimy, że bardzo wysoko podnosi te ręce, chowa tą głowę, ale za bardzo nie myśli o tym, żeby sam atakować. Teraz Romanowski zanurkował. Jest obalenie, jest w pozycji bocznej. Tylko ustabilizować pozycję i można rozpocząć bombardowanie. Będzie wykluczenie ręki, jest krucyfiks. I to będzie koniec walki. Tak jest, koniec. Bezdyskusyjne zwycięstwo Romanowskiego. No tak być musiało, tak się zapowiadało i tym samym seria 4 porażek z rzędu zostaje przełamana. Zawodnik berserkerów odnosi kolejne 6. już zawodowe zwycięstwo. Bardzo łatwa walka dla Tomasza Romanowskiego, no ale też, proszę Państwa, minuta 41 pierwszej rundy TKO, uderzenia w parterze i zwycięzcą zostaje reprezentant Berserkers Team Tomasz Szczena-Romanowski.
Tomasz Romanowski. Tomek, przeciwnik wzięty na ostatnią chwilę, walka wygrana, oczywiście zgodnie z przewodniami. No i w końcu przełamana ta pasta 4 porażek z rzędu. Powiedz, no chyba z tego jeszcze szczególnie szczęśliwy, że jest w końcu powrót na zwycięską ścieżkę. No na pewno cały czas się przygotowuję. W ostatnim czasie bardzo dużo walk mi przekładają. Albo rywale ze mną po prostu nie chcą walczyć, albo coś tam nie wypada, kontuzje itd. No mówię, cieszę się, że wziął tą walkę. Był lżejszy na pewno. On miał chyba wystąpić na tej gali bodajże w K1. Jego przeciwnik też się wykruszył. Do ostatniej chwili czekałem, aż się zawodnik znajdzie. On się znalazł. Jestem naprawdę mu bardzo wdzięczny. Szanuję za to, że wyszedł do tej walki. Naprawdę podziwiam go, bo naprawdę dużo ludzi w tym kraju wybierają sobie walki. Dlatego miałem, tak jak wspomniałeś o moich 4 porażkach z rzędu. Ja miałem te 4 porażki z rzędu, owszem, ale one były z takimi zawodnikami jak Salim Tauri, Kamil Szymuszowski i 2 jeszcze bardzo mocnych zawodników jak Igor Michaliszyn i zawodnik z Rosji, który walczy w ACB i ma 4. chyba wygraną z rzędu. Także mówię, to jest, ja wszystkimi biorę walki, nigdy nie wybierałem. Przegrałem decyzjami, gdzieniegdzie niejednogłośnymi, gdzieniegdzie większościowymi. Tym razem się udało, przełamałem pasę, nie lubię walczyć, zawsze sobie stawiam jak najwyższy opór. Mówię, cieszę się, że w ogóle do tej walki doszło, bo byłem naprawdę w mega sztosie. Wiadomo, też wagę trzeba robić i dziękuję jeszcze raz Łukaszowi, że podjął ze mną tą walkę. Słuchaj Tomek, no bo tutaj wiadomo, no ty nie jesteś zawodnikiem typowym mistrzem Facebooka, że gdzieś tam się odgrażasz, właśnie wybierasz sobie rywali, tylko walczysz naprawdę ze wszystkimi i nierzadko no, z zawodnikami no, na najwyższym światowym poziomie, tak? No, Salim Tuchari, zawodnik UFC, Szymuszowski, KSW. Oczywiście chłopaków, bo są, nie dość, że z nimi walczyłem, dałem z nimi dobre bitki, oczywiście przegrywając na punkty. To do tej pory jesteśmy mega zajebistymi ziomkami, gdzieś tam wymieniamy się jakimiś tam powodzeniami przed walkami itd. Mówię, życzę chłopakom jak najlepiej, bardzo ich szanuję i niech walczą dalej, przede wszystkim niech Kamil wygrywa KSW, niech Salim zdobywa pas UFC, także wszystko przed nimi. Jeszcze ostatnie takie pytanie, Tomek, twój rywal, który wypadł, Damian Seweryn, no to jest zawodnik, który ma 162 cm wzrostu, Łukasz grubo ponad 1,80 m. Powiedz... Nie, no, Łukasz, szczerze powiem, tak szczerze, trochę mi nie pasował, bo za chudy taki, nie? No przede wszystkim nie widziałem jak walczy, a taki chudziutki, nie 75 kg. Jednak to jak ja dzisiaj to na pewno mam z 85, nie? Także mówię, cieszę się, że w ogóle podjął tą walkę, bo na pewno to dla niego było takie ryzykowne podejście, nie? I ze zdrowiem no i przede wszystkim z tą wagą, że jestem od niego cięższy, nie? A więc 6. raz zwycięski w swojej karierze Tomasz Szczena. Romanowski. Tomek, gratuluję i życzę oczywiście kolejnych dobrych walk i zwycięstw. No wiadomo, te zwycięstwa właśnie, nie zwycięstwa, no bo mówię, zwycięstwa najważniejsze, bo w tych czasach jest tak, że możesz wygrywać z ogórkami, a i tak jak będziesz wygrywał, to będą cię pchali, a no niestety, no do mnie trener dzwoni, Piotr Bagiński, z czego pozdrawiam swoich trenerów, oczywiście Pająka i Bagiego. Dzwoni do mnie, ty Tomek, słuchaj, jest przykładowo Salim Tauri. Ja mówię, no trenerze, no jak trener do mnie dzwoni, to znaczy, że się bijemy, tak? Jaka waga na dzisiaj, czy zrobimy wagę i od razu są przygotowania. Nigdy nie było, albo może on za dobry, może ten mi nie pasuje, może to, tamto. Po prostu i dlatego pierwszą walkę, którą stoczyłem, to tak samo, tak jak mniej więcej teraz Łukasz. Mój przeciwnik miał 17 walk, czy 16 bodajże, nie pamiętam. Zawodowych, a ja miałem pierwszą debiutancką w MMA, także już od początku swojej kariery wybierałem sobie drogę pod górę i mam nadzieję, że kiedyś mi to zaowocuje. A kocham ten sport, kocham się bić, kocham emocje i przede wszystkim mam duże serducho do walki. Powiem Ci, Syzyf toczył tą swoją górę, ten głaz pod górę, no w końcu nie dotoczył. Miejmy nadzieję, że nie będziesz Syzyfem polskiego MMA i w końcu ten los będzie dla Ciebie łaskawy. Tomasz Romanowski, wracamy do kolejnej walki. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. I wracamy do treści gali. Zostały nam 3 pojedynki. Pierwszy w formule MMA, Cageweight, 68 kg. Zapraszam do oktagonu Filip Lamparski.
Przeciwnikiem jest Adrian Kępa. Ten zawodnik ma na swym koncie 2 walki w formule semi-pro i 1 zawodową w formule MMA. Wszystkie te walki zakończone przed czasem przez poddanie lub nokaut przeciwnika. Reprezentant Das Berserkers Team Bielsko-Biała Filip Lamparski. Jego przeciwnik ma 4 zwycięstwa w zawodowej formule MMA. 3 nokauty i 1 poddanie. Reprezentant MMA Tadore z Katowice, Adrian Kępa! Starcie odbędzie się na dystansie 3 rund po 5 minut. Nad starciem czuwa Tomasz Bronder. Kolejna walka w formule MMA. Adrian Kępa, niezwykle doświadczony zawodnik, który zaczynał w kategorii tak naprawdę półciężkiej swoją karierę. Później zszedł do kategorii piórkowej. Teraz zmierzy się z Filipem Lamparskim, który ma na swoim koncie 1 zwycięstwo. Zobaczymy, jak potoczy się ten pojedynek. No, Michał Sobiech z Berserkerów z Bielska-Białej zawalczył fenomenalnie. Zobaczymy, czy dorówna mu Filip Lamparski. No, widzimy póki co Filip, podobnie jak Michał, z dużym luzem wyszedł do tej pierwszej rundy. No, sporo jak na razie kilometrów zawodnicy postanowili przebiec w tej klatce. Jak na razie bez większych akcji zaczepnych, chociaż doping z jednej i z drugiej strony naprawdę liczne ekipy przyjechały ze swoimi zawodnikami. Powiem, że miałem przyjemność sparować zarówno z Filipem, jak i z Adrianem, no i mi osobiście bardzo ciężko wskazać faworyta w tej walce. A więc liczymy, że będzie to niezwykle zacięty pojedynek, prawdziwa wojna przez pełne 3 rundy. O, i potężny low kick, teraz aż wyciął delikatnie Filipa. Ale teraz świetny podbródkowy. No, ruszył mocno Lamparski, rzuca się po nogi. Adrian Kępa, świetny sprawl, jest. Próba podpięcia duszenia. Jest ta gilotyna chyba mocno Złapana zaciśnięta. głowa jest. Próbuje trzymać możliwość kolan, tak jest. No, poszli mocno w tej pierwszej rundzie. No, mamy już wszystkie próby. Była próba duszenia, była próba obalenia i cały czas bardzo mocne wymiany w stójce. A i teraz od razu bardzo mocno panowie zaczęli. Kibice wręcz szaleją. Podobnie zresztą jak panowie w klatce. Kolejne mocne kopnięcie. Teraz lewy sierpowy. Zachwiało Filipem.
No Kępa widać, że ma trochę siły w tych rękach. No nie próżnowo widać na siłowni, nie próżnowo na zajęciach pięściarskich. Oj, teraz. Próba obalenia, ale kompletnie nieprzygotowana. No dokładnie, telegrafem wysyłał to obalenie Filip Lamparski. Teraz niskie kopnięcie gdzieś w okolice łydki. No i kolejna mocno wymiana, trafił prawym Kępa. Latały teraz te wiatraki bardzo blisko głowy Filipa. Próba obalenia, jest podchwyt. Z dwóch stron, więc będzie szukał klamry zapraszający Lamparski, no jednak nie. Poszuka kolana, jest kolano. Kolejne kolano. Filip jest zawodnikiem nieco wyższym od Adriana, dlatego te kolana nieco lepiej mu wchodzą. Znowu mocne dociśnięcie przeciwnika do siatki. Oj, teraz z kolei kolano Adriana Kępy nie doszło w odpowiednie miejsce i będziemy mieli chwilę dla Filipa Lamparskiego. No jest to dobra okazja, żeby przybliżyć na nieco osiągnięcie Adriana Kępy. Jeżeli chodzi o walki zawodowe, walczył z takimi zawodnikami jak chociażby Sylwester Borys, świetny zawodnik, ale wagi średniej i półciężkiej z Olsztyna. Walczył również z Girhanem Kurmazajewem, z Bartoszem Klasem, Michalijem Lakustą, Kamilem Płochem, Mansurem Abudzarakowem, a ostatnia walka wygrana z Grzegorzem Stelmasiewiczem. No, trzeba powiedzieć, że Adrian Kępa wcześniejsze pojedynki nie zawsze prowadził we właściwych kategoriach wagowych. Teraz widzimy, że walczy w najniższej kategorii w swojej karierze, a i tak Filip Lamparski ma nieco lepsze warunki fizyczne od Adriana. A w narożniku Adriana Kępy Łukasz Stanek, też świetny zawodnik MMA, więc... Teraz Grunder wznawia walkę. No i zobaczmy, który pierwszy wystrzeli, który pierwszy odpali torpedy wymierzone w szczękę, czy też w korpus rywala. Jest front kick Kępy. No, sporo siły wkłada w te niskie kopnięcia Kępa. Obrócił się wokół własnej osi zawodnik. Próba obalenia, wejście w nogi, ale przeczytał to Kępa i bez problemu wybronił tego obalenia. No ciężko oddycha już powoli Filip Lamparski. No być może to ta temperatura w sali, bo jest naprawdę gorąco, a panowie jeszcze podgrzewają nam atmosferę. Szeroko otwarte usta Filipa Lamparskiego pokazują nie tylko nam, ale także Kępie, że... Ale teraz potężny low kick. Bardzo mocno. Trafił prawym Kępa. No chyba to jest zawodnik, który zachował jak na razie więcej świeżości po tym emocjonującym początku. No czyżby Filip Lamparski nie do końca przepracował mocno okres przygotowawczy? Kolejne mocne kopnięcie na korpus. Znowu próba obalenia. Jest! Tym razem Filip Lamparski robi to, co powinien zrobić na samym początku, czyli prawidłowo obalić, ale Adrian Kępa od razu wstaje. No i teraz przez chwilę dociśnięty do siatki Lamparski. Jest, ma klamrę zapaśniczą Adrian Kępa, ale to Lamparski jest zawodnikiem, który przyciska rywala do siatki. Zarywał chwyt Kępa. No i teraz rozpięła nam się rękawica. Oczywiście sędzia Bronder już naprawia usterkę i wracamy do rywalizacji. Wciąż trwa walka pomiędzy Adrianem Kępą a Filipem Lamparskim. No niezwykle emocjonująca bitka w kategorii. Bardzo czytelnie Filip robi te wejścia w nogi. Lepiej, znacznie lepiej to wyglądało, gdyby to zrobił na przykład. Oj, próba wysokiego latającego kolana. Już dzisiaj mieliśmy taki knockout. No już opuszcza ręce Lamparski, kolejne niskie kopnięcie. Aż noga Filipa ugięła się pod siłą tego low kicka. Zawodników pod siatkę i ruszamy z rundą drugą. Zresztą widać po sposobie oddychania zawodników. Adrian ma zamknięte usta, a Filip głęboko, szeroko otwarte. Głęboko stara się wziąć każdy wdech. No zobaczmy, Buja próbuje kiwać Kępa, ale nie dał się nabrać Lamparski. No on cały czas próbuje gdzieś kontrolować tą długą lewą ręką swojego rywala. Przestrzelił też swoim overhandem Kępa. No czekamy, który z nich pierwszy odpali swojego rywala.
Tak jak Lamparski miał bardzo charakterystyczne na początku takie skakanie z nogi na nogę, tak teraz możemy zaobserwować, że już praktycznie drepta. To jest oczywiście wynik raz, że tych właśnie piekielnie mocnych low picków, dwa, że zmęczenia. Już bazuje na dystansie łapanym nie na odskoku, tylko na... Oj, czek tej nogi, próba obalenia, ale to Lamparski obala Kępę, który natychmiast staje. No ale też niezbyt wiele animuszu w tych akcjach Adriana Kępy. Ręka dochodzi teraz do szczęki Lamparskiego. Jakby nieco osłabł nam zawodnik w żółtych spodenkach teraz, gdyby ten prawy doszedł, być może bylibyśmy świadkami kolejnego knockoutu. Na razie jednak raczmy się tym pojedynkiem w kategorii do 68 kg. Kibicom zdecydowanie podobają się te wymiany. Doping nie maleje od samego początku walki. Ale backfist! Lamparski no! Co to miał było? szansę! Niesamowity backfist w wykonaniu Filipa Lamparskiego. Powala Kępę, ale Kępa staje. Jest duszenie, front lock, zamknięta tam szczelnie ta klabra, no zobaczymy, czy jest na tyle głęboka, no cały czas cofa się Kępa. Cały czas Kępa się wycofuje. No brakuje chyba teraz kolan. Uciekł, no niesamowite. Po tak mocnym knockdownie, po tak dobrze zapiętym duszeniu, Kępa dalej jest w grze. No i teraz on jest z góry i to zaraz zacznie się bombardowanie zawodnika w żółtych spodenkach. Tak, są łokcie, są ciosy. Będzie szukał dźwigni na łokieć Lamparski, no wyrzucił nogi do góry, ale jak to się zakończy, no w lepszej pozycji zdecydowanie Kępa. Niesamowite zwroty akcji. Kępa już praktycznie na skończeniu. Sędzia Bronder ruszył, żeby przerywać tą walkę. Potem bardzo ciasno zapięte duszenie, a to teraz właśnie Kępa jest u góry i to on zadaje ciosy. Jest próba trójkąta, ale tam jeszcze ma bardzo dużo miejsca, żeby uciec Kępa, chociaż teraz no trochę będzie dopinał. Jeżeli dopnie Lamparski, jest duszenie dopiął. Rzuca się jeszcze Kępa, ale cały czas jest uchwyt, cały czas ta krew odpływa. Chyba wyciągnie jednak łokieć, sporo tam miejsca pod lewą pachą Kępy. No zobaczymy, ściąga głowę, ale wyższy! Niesamowity jest Kępa. Ale jeszcze jeden trójkąt, Balacha tym razem. Nie, jednak trójkąt, no szeroki wachlarz możliwości. Wciąż jednak trzyma, cały czas dusi, pozbawia tlenu Adriana Kępę Lamparski. Nie wiem teraz, czym Kępa oddycha. Jest dźwignia na łokieć. No i czy się wyślizgnie jednak Kępa? Tak jest, powrót do gardy, ale toczka i jest z góry teraz Lamparski. No cóż za zwroty akcji. Jest za plecami, ma wpiętego jednego huka Lamparski, no zobaczymy. Trzyma uchwyt, ręka, głowa, no być może poszuka szyi jeszcze zawodnik z Bielska-Białej. Na dzisiejszej gali mieliśmy naprawdę mnóstwo wspaniałych pojedynków, ale ten pojedynek zdecydowanie jest walką wieczoru. Wiele emocji, fenomenalny zwrot akcji. No i jeszcze raz będzie próbował szukać, czy dźwigni na łokieć, czy duszenia trójkątnego Filip Lamparski. Noga niedopięta w tej chwili. O duszeniu nie ma mowy. Ale to z jakich zagrożeń dzisiaj wychodził Adrian Kępa. Śmiało mu pozwala na to, żeby nosił przydomek nieśmiertelny. No jednego nieśmiertelnego już mamy. Wygląda na to, że rodzi nam się drugi. I teraz już wychodzi z opresji, atakuje Adrian Kępa. No on ma jeszcze sporo do nadrobienia, no ta runda zdecydowanie nie po jego myśli. Przyjął backfist, było próbę duszenia, więc no, raczej tę rundę będzie musiał spisać na straty. Ale sporo sił kosztowało wszystko Lamparskiego, no ciężko oddycha podopieczny Damiana Herczyka. Tak, Lamparski do drugiej rundy już wychodził lekko zmęczony, a tutaj te wszystkie niepowodzenia, które... Osłania się na nogach jeden i drugi. Jeden i drugi niesamowicie zmęczeni. No i teraz pytanie, który z nich zachował w ogóle jakiekolwiek siły na trzecią rundę? Mają 60 sekund na regenerację, jeden i drugi są potwornie zmęczeni. Ale też taka druga runda kosztuje siły. No zdecydowanie najlepsza runda podczas tej gali. Kto wie, czy nie jedna z lepszych w tym roku w całym MMA, bo
aż tyle zwrotów akcji, no nie widziałem, powiem Ci, chyba już nawet dawno w żadnym thrillerze. Tak, Lamparski zakładał tyle pułapek na Kępę, niczym Tom i Jerry po prostu. Jeden próbuje złapać drugiego. Niesamowite. To, że Kępa z tego wszystkiego powychodził i jeszcze zaznaczył końcówkę, gdzie on to był na górze, gdzie on zadawał ciosy. No niesamowita runda. Ale widzimy, że jeden i drugi potwornie zmęczony. Lamparski stoi oparty od swojego trenera Damiana Herczyka, za to Adrian Kępa już siedzi w klatce. Łukasz Stanek macha ręcznikiem. Stara się dodać troszkę tlenu koledze. Ale tylko zawodnicy siedzieli podczas przerwy, bo cała hala niemal na stojąco ogląda ten pojedynek z otwartymi ustami. No tyle emocji. Zgadza się, trybunę praktycznie każdy kibic stoi. No i zobaczmy, to już ostatki sił, już tak naprawdę tu nie walczą mięśnie, nie walczą płuca, walczy tak naprawdę chęć zwycięstwa, duch wojownika. Ale prawy! Teraz już walczy serce, walczy charakter. Walczą cojones. On sygnalizuje, że dostał. Cojones. No i będzie miał teraz Lamparski nieco czasu, żeby dojść do siebie, trochę czasu, żeby odpocząć. Filip Lamparski oczywiście ma teraz czas na dojście do siebie. Już drugi raz został uderzony podczas tego pojedynku, ale myślę, że drugi raz to nie było celowe, to było przypadkowe. Ale trzeba podkreślić, że takie uderzenia nawet przypadkowe w krocze też oczywiście odbiera sił zawodnikowi. No i znów zmienił pozycję na odwrotną. Teraz przepuścił ciosy Lamparskiego, ale sam nie był w stanie sięgnąć rywala. Dopiero teraz ten prawy krzyżowy gdzieś po nosie Filipa. Ale piękna obrotówka, idealnie na korpus, tylko nie na tą stronę, co trzeba. Kolejna próba backfistu, tym razem za wysoko. Widzimy, że zawodnicy już są wykończeni. Te ciosy są coraz bardziej sygnalizowane, coraz bardziej pchane. Ale też nie ukrywajmy, są na tyle zmęczeni, że cios, który powalający, nie musi mieć strasznie dużo siły. Ozdrów próbował przyspieszyć Lamparski, ale... No i będzie rzucał chyba. Kępa ma pełną klamrę wokół bioder. Tak jest, to próbował wyrwać Lamparskiego, ale przyciska go do siatki. Z dużym spokojem wybronił się z tej sytuacji. Jest uchwyt na high crouch, na wysoki rzut. Ale świetnie też broni Lamparski. Dobra obrona Lamparskiego. Ale ostatecznie to on jest z dołu. Ląduje w pozycji bocznej. I to Adrian Kępa teraz ma dominującą pozycję. No zobaczymy, czy zostało jeszcze sił, żeby gdzieś kilkoma ciosami zaatakować, przejść tą półgardę do pozycji bocznej czy do dosiadu. Zobaczmy, skręca się do boku Lamparski. Już udało mu się wychwycić jedną nogą, więc teraz w pozycji tak zwanej półgarda. No widzimy, że Kępie też niespecjalnie się śpieszy do zadawania ciosów, raczej stara się utrzymać pozycję u góry. Jest ręka, głowa, jest łokieć Adriana Kępy, a Filipe Lamparski wykorzystuje siatkę, żeby nieco poprawić swoją pozycję. Są krótkie ciosy, są krótkie łokcie. No i próbuje przechodzić, ale jest wciąż w półgardzie. Ma na plecach rywala. Może się prostować, może zadawać mocne ciosy i łokcie. Adrian Kępa, tak jak teraz, jest taki krótki, poziomy wręcz cios na głowę Filipa. Zawodnik z Bielska, mimo że znajduje się na dole w niekorzystnej sytuacji, nawet nie ma sił po prostu, żeby zmieniać tą pozycję. Teraz wrócił do gardy, próbuje założyć trójkąt po raz kolejny. Ale świetnie wychodzi z tego Kępa. Jest z góry, ma w żółwiu rywala. Znowu lądują w pozycji bocznej. No i zobaczmy, czy pokusi się o wykluczanie ręki, tak jak to zrobił Tomasz Romanowski. Wzywa sędzia do zwiększenia aktywności. Mocne łokcie, Lamparski ostatkiem sił próbuje wyjść. Wraca do gardy. Wykopuje Kępę, ale oddaje plecy. Jeszcze próba toczki.
No szuka tej nogi, dźwigni na kolano Filip Lamparski, żeby jeszcze gdzieś ostatkiem sił spróbować poddać rywala. Jest pomysł, ale niestety brak sił na wykonanie. Rozcięty prawy łuk brwiowy Filipa Lamparskiego, tam pojawiła się stróżka krwi, no niezwykle zmęczony zawodnik, no on tutaj już kradnie te cenne sekundy, których tak mu przecież brakuje, no. Trzecia runda zdecydowanie nie po jego myśli, w drugiej dominował, ale pierwsza też tylko początek. Ma plecy, jedna noga wpięta, druga wpięta. No próbuje rozciągać teraz Adrian Kępa. Wydaje mi się, że Filip zrzuci Kępę. Ręka zostaje, ręka, czy będzie balacha? Jest, no niezbyt dobrze zapięta technicznie, ale skuteczna. Adrian Kępa poddaje w trzeciej rundzie Filipa Lamparskiego, no cieszy się jak dziecko Łukasz Stanek. Zawodnik MMA Szkoły Walki Drwala Katowice. Adrian Kępa zwycięża kolejny, to już jest 5. pojedynek w karierze. Przy 3 porażkach ten rekord już nie wygląda tak słabo, a niesamowity pojedynek, naprawdę panowie dali z siebie 100%. Widzimy, Lamparski nawet nie ma sił, żeby się teraz podnieść. Za to Kępa niesiony euforią cieszy się ze zwycięstwa. Oczywiście wielka radość, ale no po takiej wojnie, po takiej walce, no nie może być inaczej. Naprawdę panowie, czapki z głów, to była wielka sportowa rywalizacja. Kibice na stojąco oklaskują teraz Adriana Kępę, ale myślę, że brawa należą także Filipowi Lamparskiemu. Naprawdę niesamowity pojedynek obu panów. A my już czekamy, aż Filip podniesie się i Maciej Glabus ogłosi nam, kto jest zwycięzcą. Co jak co, ale nawet możecie Państwo włączyć telewizor, kupować pay-per-view, oglądać najlepsze gale, ale takie smaczki w MMA zdarzają się bardzo rzadko, a Państwo byli dzisiaj świadkami na gali Silesian MMA Challenge. Wielkie brawa dla bohaterów tego starcia. Jednak w 4 minucie 29 sekundzie trzeciej rundy lepszym poprzez dźwignię prostą na łokieć zwaną balachą okazał się Adrian Kępa, Emetadores Katowice. Adrian Kępa, Adrian, kurczę, no co to była za walka, stary, druga runda chyba będzie rundą roku. Kurwa, już naprawdę myślałem, że to koniec chyba ze 3 razy. 3 razy myślałem, żeby już klepać, ale gada mnie,
moja publiczność, moja walka, moja gala, moje Mysłowice. I co, udało się przetrwać charakterem. Powiem Ci, że naprawdę fenomenalny pojedynek. Właśnie, 2 trójkąty mocne, kilka prób duszenie gilotynowych. No rywal dał Ci mocno popalić, co by nie powiedzieć. Niewykorzystane okazje lubią się mścić. Tak po piłkarsku morał. trochę. Morał tej walki jest taki. Słuchaj, no w trzeciej rundzie ta dźwignia na łokieć, dominowałeś, miałeś plecy, gdzieś się poszedłeś po ten łokieć. Spodziewałeś się, że on to odklepi, bo to nie była taka czysto techniczna technika. Wiesz co, chciałem zakończyć to Mataleo, już myślałem, że puści, rozjedzie się, ale widziałem, że stanął na nogi, otworzył ręce, żeby mnie zrzucić. Do tego jest proste przejście. No i więc udało się, robię to milion razy na treningach, także no wyszło wytrenowane, nie przypadek. Drugie zwycięstwo z rzędu, więc apetyt chyba rośnie na kolejne walki już z przeciwnikami, no o podobnym rekordzie do Twojego, podejrzewam. Jasne, chcę się mierzyć jak z najlepszymi. Pragnę podkreślić, że moje 2 pierwsze walki były przegrane, ponieważ wziąłem je w środę, a walczyłem w sobotę. 0 przygotowań, 0 niczego, wziąłem po prostu z fanu, nawet nie trenowałem zawodowo wtedy jeszcze. Po prostu tak sobie pojechałem dla przygody. Dopiero po tych walkach otworzyły mi się oczy i zacząłem trenować porządnie pod zawodowe MMA. No i od tamtej pory 5 zwycięstw, 1 porażka. Adrian, to jeszcze w takim razie 2 sekundy dla Ciebie, żebyś podziękował tutaj wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego sukcesu. Tak jest, przede wszystkim narożnikowi, sparring partnerom, trenerom, Jaruszce, Szałowskiemu, Stankowi i całemu MMA Tadore z Katowice za to jeżdżanie. Oczywiście mojej całej rodzinie, przyjaciołom, którzy przyszli mnie dopingować i mojej dziewczynie Angelice. Adrian, gratulacje, naprawdę fenomenalna walka. Długo jeszcze będą Mysłowice do walkę wspominać. Chcę ją zobaczyć, żeby to powiedzieć. Adrian Kępa, gratulujemy. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Witamy serdecznie, mamy przyjemność dzisiaj na gali Silesian Fight Night gościć siostry Godlewskie. Witajcie dziewczyny. Witajcie kochani. Witajcie, witajcie. Co wy tutaj robicie na gali MMA? Ostatnio wyszła trochę piłka nożna w rytm, no ale dzisiaj widzimy się na gali MMA. Lubicie ten sport, czy generalnie ktoś was tutaj zaprosił i tak odwiedzacie? Oczywiście, że lubimy ten sport, bo to są niesamowite emocje. No co może być lepszego niż jak mężczyźni, po prostu staje 2 mężczyzn do walki i zaczynają walczyć. To jest niesamowite emocje, fajnie przeżywamy to, w ogóle lubimy każde sporty walki. Wprawdzie piłka nożna również wchodzi w grę, ale Esmeralda... Tak, jeśli chodzi o piłkę nożną, to cała Polska mogła zobaczyć nasze wyczyny na boisku. Zaraz chwilę o tym pogadamy. Dziewczyny, robicie furorę w sieci, troszkę skandalizujecie, to jest no odrobinkę, no to... No jesteśmy w końcu siostry Godlewskie. Siostry Godlewskie to są siostry skandalistki, jesteśmy kontrowersyjne i takie będziemy, nigdy się nie zmienimy, bo takie byłyśmy od zawsze, od dziecka i nie planujemy się zmienić, po prostu jesteśmy sobą. No właśnie. Do pytania jeszcze odnośnie tego MMA, nie dość, że zostałyśmy tutaj zaproszone i bardzo się cieszymy z tego powodu, to po drugie jest to sport, który zawsze chciałam zobaczyć, taką walkę na żywo. Zawsze oglądałam to w TV i byłam mega podekscytowana, więc cieszę się bardzo, przeogromnie wręcz, że mam możliwość zobaczyć to na żywo. Tak, tym bardziej, że nasz brat też właśnie trenuje sztuki walki. MMA, ma wprawdzie dopiero 18 lat, ale zawsze zdobywa pierwsze miejsca, kibicujemy mu jak najlepiej i kibicujemy oczywiście tutaj wszystkim uczestnikom dzisiejszej gali i dziękujemy za zaproszenie i życzymy samych sukcesów wszystkim wykonawcom. Wróćmy do tych troszkę skandali. Ostatni teledysk wywołał burzę w mediach, dużo się działo. Specjalnie to zrobiłyście? Przyznawać się. Nie, absolutnie. Niechcący. Ludzie pisali, że jest to zbezczyszczenie barw narodowych. My tego tak, nie miałyśmy takiego zamierzenia, absolutnie. Dla nas to była czysta zabawa i po prostu kibicowanie polskiej drużynie podczas mundialu. Tak, bo mundial wprawdzie dopiero się zaczął, niedługo mamy nasz pierwszy mecz, także kibicujemy naszym Polakom, Polska jest Polakami. Chciałyśmy cały naród wzbudzić w nich taki zapał do tej piłki nożnej, do tego, żeby kibicowali razem z nami. Udało nam się to po części. Odrobinkę. Ale jak to Polacy odebrali? No Polacy, kibicujmy naszym, bo Polska jest Polską i oczywiście musimy wygrać mundial, tak? Polacy, bądźcie z nami. To słuchajcie dziewczyny, to w takim razie mówiłyście o tym, że już teraz ten teledysk robi furorę, ale jeszcze coś będzie niedługo, coś się pojawi nowego na rynku. Tak, teraz wychodzi, czekamy aż Polska odpadnie z mundialu i wychodzi wówczas nasz najnowszy teledysk, który kręciłyśmy na Majorce.
O odpadnięciu z mundialu? Nie no, Esmeralda, co ty mówisz? Polska nie odpadnie, Polska wygra mundial, tak? Polacy, kibicujemy naszym. Polska. Dokładnie. Ja już nie powiedziała, sorry, nie mówię, że odpadniemy, ale wówczas w momencie, kiedy mecz się skończy, może ujmę w to takie delikatniejsze słowa, jeśli mecz się skończy, wówczas wychodzi nasz kolejny zapewne hit, który cała Polska będzie hitowała. A powiedzcie coś bliżej, o czym to będzie? No nie możemy zdradzać naszych tajemnic, musicie miłości. niestety... A miłości. To już będzie pewna fabuła, która będzie opowiadać o historii miłosnej, także czekajcie na kolejny teledysk. Dobrze. A teraz kibicujmy naszym, bo w końcu zaczął się mundial i kibicujmy oczywiście tutaj na tej pięknej gali MMA Silesian Fight. Siostry Godlewskie kibicują. Niech wygra siostry- zwycięzca. Dziewczyny, ostatnie pytanie w takim razie. Czy ten wizerunek taki troszkę skandalizujący bardziej Wam przeszkadza, czy jednak pomaga w biznesie? Dla mnie jest to normalny wizerunek. Nie wiem jak dla innych ludzi. W Stanach i naprawdę istnieją ludzie, którzy są totalnymi freakami, są transseksualni, robią się na kobiety, mężczyźni zmieniają się w kobiety i dla Amerykanów jest to normalne, więc nie wiem, czym my zawiniłyśmy w swoim wyglądzie. Tak, że jesteśmy po prostu sobą i będziemy zawsze sobą. Nie będziemy się zmieniać, bo to się na przykład komuś nie podoba. Nie każdy człowiek będzie sobą, bo to jest najważniejsze w życiu. Dokładnie, tego Wam życzę, bądźcie sobą, nie przejmujcie się tym, co inni mówią, róbcie swoją robotę. Dzięki wielkie za rozmowę, my po krótkiej przerwie wracamy do oktagonu, Wam serdecznie dziękuję. Dziękujemy. Pa. narożniku niebieskim to bardzo doświadczony fighter. Fighter, który w pojedynkach narzuca wysokie tempo i twarde reguły. Reprezentant MKSW Hoły Team Nowy Targ, Filip Pienias! Jego przeciwnik to zawodnik, który walczył dla wielu liczących się generacji w formułach zarówno K1, jak i MMA. Reprezentant Berkut WCA Fight Team. Proszę Państwa, Alan Kwieciński!
Pojedynek odbędzie się na dystansie 3 rund po 3 minuty. Nad starciem czuwa Maciej Bajtel. Ten sędzia w klatce, a to oznacza, że przed nami ostatnia walka w Formule K1. Filip Bienias, zawodnik, który wszedł w ostatniej chwili za Krzysztofa Marianczyka, zmierzy się z Alanem Kwiecińskim, zawodnikiem MMA K1, który teraz na skutek kontuzji walczy głównie w formułach stójkowych. Obydwaj z klasycznej pozycji, czyli lewa noga nogą wykroczną. Od razu zaczyna mocno Kwieciński. Ale od razu również Filip odpowiedział. Praktycznie skopiował akcję Alana. Najpierw ręce, potem kopnięcie na tułów. Potężne te wewnętrzne kopnięcia na udo Filipa Bieniasa. No podopieczny Wojtka Hołego musi wziąć się mocno do pracy, jeżeli chce utrzymać tempo tego pojedynku, jeżeli chce gonić cały czas i być równorzędnym partnerem do ringowego tanga Alanowi Kwiecińskiemu. Wiemy, że teraz problem z rękawicą. I sędzia wznawia walkę. No, Kwieciński po przygodzie z tymi większymi organizacjami teraz walczy nieco na mniejszych imprezach, tak jak właśnie Silesian Fight Night. No, walka wieczoru dla tego zawodnika, on zbudował swoją popularność występem w popularnym reality show. Gdzieś, że tak powiem, zła sława, bo wielokrotnie wygwizdywany podczas swoich walk przez adeptów sztuk walki. Teraz zaczyna zdobywać swoją renomę, budować swoje nazwisko tak naprawdę w świecie sztuk walki. Kolejne przypadkowe kopnięcie. Teraz widzimy, że przez dłuższą chwilę będzie raczej Alan Kwieciński dochodził do siebie. Próbował obrotowej techniki, podniósł nogę. W czasie, kiedy Filip również wyprowadzał kopnięcie, no i niestety nadział się, widzimy, bardzo boleśnie. Tak jak wspominałeś, Alan był uczestnikiem pewnego reality show, no, które jeżeli chodzi o sport, to no nie za bardzo kojarzy się sportowo. No, akurat Alan, powiem Ci szczerze, że nawet kilka odcinków tego reality show z Alanem obejrzałem i tam nawet podczas tego sezonu przygotowywał się do jednego z pucharów świata chyba, jak dobrze pamiętam. Tak? No, szczerze przyznam się, że nie oglądałem, ale to między imprezami robił treningi? Dokładnie, pompki, wiesz, te sprawy, nie? Trening, typowy trening do amatora. Jeżeli ktoś trenuje między imprezami, to również należy się szacunek. No, historia chyba zna naszego polskiego MMA, nie tylko naszego polskiego MMA. Wiele takich przypadków, że był nie jeden taki model. Oczywiście. Widzimy, że Alan przywiózł razem z sobą grupę wiernych kibiców. No, wystrzelił teraz tą lewą nogą Filip Bienias, ale nie trafił. Trafia za to pod łokieć Kwieciński. Jeszcze jeden taki krótki middle kick. Bardzo ładnie kopnięcie właśnie Kwiecińskiego wchodzi pod ten prawy łokieć Filipa. Co prawda wątroba tego jeszcze nie odczuła, ale jest to kopnięcie, które jak najbardziej może wyrządzić krzywdę Bieniasowi. No, jeżeli chodzi o wątrobę, to chyba w gorszym stanie ta Alana. Zdecydowanie, ale Bienias jakoś nie poluje specjalnie na nią. Zaczynasz lewą! Dobrze, dobrze, dobrze! Bardzo ładne ma te kopnięcia. Alan wyprowadza jakąś kombinację ciosów, zazwyczaj są to ciosy proste, które tam nie wyrządzają krzywdy, ale odwracają uwagę Bieniasa od kopnięć, które potem ląduje albo na udzie Filipa, no, albo jest właśnie kierowane wątroby. I koniec rundy pierwszej. Do tej pory spośród wszystkich walk podczas dzisiejszego wieczora. Zobaczymy, jak będzie podczas rundy drugiej. Tam w narożniku Alana Kwiecińskiego Łukasz Rajewski.
Mocne wymiany. Ale piękne teraz wycięcie. Jest to oczywiście akcja niepunktowana, nie ma żadnego liczenia. No ale jest taka minimalna przewaga psychiczna, że to właśnie przeciwnik musiał wstawać z maty. No i zakręcił teraz obrotówkę. Filip jednak przestrzelił kompletnie. Dobry lewy teraz zawodnika z Nowego Targu. Nie czekaj, zaczynasz lewą! Teraz bardzo ładny high kick Bieniasa, no ale wyłapany na rękawicę. No, wiele bardziej muskularny Kwieciński. Zobaczymy, jak dotlenienie tych mięśni wyjdzie zawodnikowi obecnie mieszkającemu w Warszawie. Tak, zdecydowanie Kwieciński, przynajmniej wizualnie jest tutaj zawodnikiem, który jest mocniejszy fizycznie. Zaczynasz! Znowu próba Zaczyna lewa! kopnięcia z wyskoku. Ale piękny teraz prawy Bieniasa. No w końcu zaczęły dochodzić te jego ciosy po dobrej pierwszej rundzie Kwiecińskiego. W drugiej jakby nieco bardziej świeży jest zawodnik z południa Polski. No i teraz przyspieszył Kwieciński, ale no w tej kombinacji nie poszło mu najlepiej. O, znowu poszukał wątroby. Tym razem ręką. Po raz kolejny. Tym razem trafia na łokieć. Poprawia midelsikiem. Dobrze! Wyżej te ręce! Szuka Kwieciński tej wątroby. Nie czekaj! Teraz walka na dystans, gdzieś takie drobne frontkiki zamknął przy siatce. Teraz Bieniasa Kwieciński przyspieszył, ale cały czas rywal niezruszony. Przyjmuje te ciosy na blok. Ale to teraz Filip Bienias zdecydowanie daje się zepchnąć do defensywy. To on daje się zepchnąć pod siatkę. Zostaje zamknięty zaszachowany przez Alana Kwiecińskiego, który z kombinacjami nawet rękami szuka tej wątroby. Za najpierw ciosy na górę, żeby przeciwnik dał jak najwyżej rękawicę, zasłonił się za podwójną gardą, a potem jest szukanie właśnie tego lewego haka bądź middle kicka. Oj, kolejny raz trafiony tam, gdzie nie powinien Alan Kwieciński. No i znowu będziemy mieli prawdopodobnie chwilę, kiedy Alan będzie leżał i jak na razie no widzimy, tutaj gestykuluje bardzo żywo Kwieciński. Oczywiście ma teraz czas na to, żeby dojść do siebie. A tak jak wspominaliśmy podczas wcześniejszych walk, takie kopnięcia, takie ciosy też odbierają dużo tlenu, dużo sił. A Filip Bienias spokojnie teraz oparty o siatkę czeka, a jeszcze rywal będzie gotowy do podjęcia rywalizacji. Już podniósł się z maty Kwieciński, jeszcze chwila. Widzimy, że Łukasz Rajewski mu daje jeszcze jakieś podpowiedzi. W pełni wykorzystuje tą przerwę Alan. Ale też musi uważać Filip Bienias, żeby nie zadać kolejnego takiego przypadkowego kopnięcia, ze względu na to, że sędzia to może już zinterpretować nieco inaczej i odjąć Bieniasowi punkt. No teraz jeszcze pouczył sędzia Bajdel obydwu zawodników. Ładne kolano i od razu bardzo mocna wymiana. 10 sekund ostatnie. Wysoki, ale zblokowany na rękawicę. Bardzo mocny low kick, aż wygięło Bieniasa. I koniec drugiej rundy, no ta przerwa podziałała na Kwiecińskiego bardzo krzepiąco. Sędzia już przywołuje zawodników i zaczynamy ostatnie, trzecie decydujące starcie.
No i potężne teraz kolana Kwiecińskiego, ale Bienias odpowiada ciosami. Kolejna próba kolana z wyskoku. Myślę, że Mateusz Legierski dzisiaj zapoczątkował pasę na latające kolana. Teraz mocna kombinacja zakończona low kickiem. I jeszcze bezpośredni low kick, jeszcze jeden, ale odpowiada swoim Kwieciński. W ciosach Ale teraz kopnięcie! No świetna kiwka, tam zamarkował kopnięcie na korpus w ostatniej chwili, podnosząc nogę Alan Kwieciński. Kolejne mocne kopnięcie. No, widzimy, jakby Kwiecińskiemu zaczynało brakować powietrza. Zobaczymy, czy Filip Bienias to wykorzysta. Trafił teraz dobry lewy i prawy. Kolejny lewy prosty stopuje Kwiecińskiego. Dwa low kicki kompletnie nieblokowane. I znowu trzeci low kick. No i widzimy, że Alan Kwieciński teraz ma taki kryzys. Na jego szczęście ta walka już dobiega końca. Jeszcze jedno przyspieszenie, ale przestrzelił. Zabrakło nieco już nóg Kwiecińskiemu. Teraz no, przewrócił się po tej akcji, gdzieś odepchnięty przez Bieniasa. No, dość długo się podnosi Kwieciński. Tak, stara się wydłużyć ten element podnoszenia, żeby zrobić dodatkowe dwa wdechy. Kolejny low kick. Próba kopnięcia obrotowego, ale kompletnie nieprzygotowana. Teraz przechwyt nogi, który jest niedozwolony. Alan, pół minuty zostało! Dasz radę! Ale sędzia upomina. Jest front kick, ale między rękawicami gdzieś w okolicach splotu słonecznego. Trafił lewym Bienias. I koniec rundy trzeciej. Za moment sędziowie ogłoszą nam werdykt, podnosi rękę w górę jeden i drugi. No. Naprawdę ciężkie zadanie przed sędziami. No jestem ciekaw, w pierwszej rundzie przeważał Kwieciński, w trzeciej Filip Bienias. No ciekawe jak druga runda na kartach punktowych. Sędzia Maciej Bajdel już zbiera karteczki, już za moment pozna decyzję i przekaże ją konferencjerowi dzisiejszej gali Maciejowi Alfowi Glabusowi. Zdecydowanie najtrudniejsze wyzwanie przed sędziami dzisiejszego wieczora. A twój faworyt, Artur? Oj, ciężko mi powiedzieć. Naprawdę nie zazdroszczę sędziom. Nie chciałbym być na ich miejscu. Może runda dodatkowa. Sędzia zna już werdykt. Jeden i drugi zawodnik pewny swojego zwycięstwa. Jeden z nich się myli. Który? Sporo tam dyskusji, czyżby okazało się, że jest remis na kartach punktowych i pytanie, czy runda dodatkowa, czy ten, który wygrał ostatnią rundę według zasad PZKP ogłoszony zostanie zwycięzcą. Proszę Państwa, w ocenie sędziów niejednogłośnie przyznany został remis. A więc Wielkie remis. brawa dla obu zawodników. Nie ma zwycięzcy w tym pojedynku. Filip Bienias, Alan Kwieciński na równo, a to chyba oznacza tylko jedno, że droga do rewanżu jest prosta i krótka. Jak najbardziej. Bienias z Kwiecińskim dali dobrą, wyrównaną walkę. I jeden i drugi mieli swoje momenty. Kwieciński na początku, Bienias pod koniec. Gratulujemy jednemu i drugiemu. No i teraz, który dostanie puchar za zwycięstwo, a który ten mniejszy za porażkę? Czy obaj dostaną takie same? A może jeden na spółkę?
Jeszcze gratulacje od sióstr Godlewskich. Jest jeden puchar, kto przyjmie? Siostry! A więc jednak mówi się, że dziewczyny lubią brąz, jak widać złoto też. Pięknie powiedziane. A kamerzysta zbliżenie na jedną siostrę i drugą. A przed nami ostatni pojedynek, walka wieczoru w formule MMA i to, co publiczność kocha najbardziej, czyli waga ciężka, tu w tym wypadku wręcz waga open. Zapraszam do oktagonu jako pierwszy Rawiński Sławomir. Jego przeciwnik to Lubosłowik. Sławomir Rawiński. Jego przeciwnik
Atutem jego przeciwnika to ciężkie pięści i dobra stójka. Ma za sobą wiele starć w formułach sportów uderzanych. To będzie jego pierwsze starcie w zawodowej formule MMA. Reprezentant Phantom Dublin, Lubo Słowik! Walka odbędzie się na dystansie 3 rund po 5 minut. Nad starciem czuwa Tomasz Bronder. Obydwaj niepokonani, bowiem jeszcze nie walczyli zawodowo. No, ktoś te 0 w rekordzie będzie musiał stracić, ktoś zyskać. Zobaczymy kto, no. Loteria. Tak, mamy przed sobą tak naprawdę 2 siłaczy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z MMA. Lubo Słowik w żółtych spodenkach i Sławomir Rawiński w niebieskich. No, raczej nie potrwa ta walka zbyt długo. Nie spodziewam się przynajmniej, że potrwała, a więc zawodnicy Lubo z klasycznej pozycji, Sławek z odwrotnej. No zobaczymy, jak zawodnik z Tarnowa poradzi sobie z zawodnikiem, który mieszka na co dzień w Irlandii, a trenuje pod okiem Pawła Tomczyka. Prawda jest też taka, że obydwaj panowie wywodzą się ze sportów siłowych. Jest to zupełnie inne rozłożenie, jeżeli chodzi o tlen, zupełnie inna kondycja. Myślę, że tutaj z każdą minutą panowie będą bardzo, bardzo odczuwać trudy tego pojedynku. No, jako że to są debiutanci, myślę, Artur, że tu tak naprawdę największą rolę odegra psychika. Który z nich po prostu okaże się być mocniejszy na te uderzenia, które wyprowadzi w jego kierunku drugi. Tak, no teraz widzimy Sławomira Rawińskiego, że naprawdę stara się tak jakby maksymalną siłą odpychać od siebie Lubo. Lubo wydaje się tym zawodnikiem troszkę bardziej stonowanym, bardziej spokojnym, dociskającym do klatki, troszkę bardziej wiedzącym, co należy robić. No tak, no w końcu Lubo już jedną walkę ma w Formule K1 i to nie byle z kim, bo byłem mistrzem KSW. Tak, miałem przyjemność zawalczyć z Lubo w styczniu tego roku, ale na zasadach K1. Na razie mamy sporo brudnego boksu, gdzieś kolana na uda w klinczu. No, cały czas tutaj walka zwarci w tym żelaznym uścisku. Jeden i drugi ma podchwyty Lubo Słowik. Myślę, że za niedługo zobaczymy u jednego z panów bardzo szeroko otwarte usta. To będzie znak, że już tego tlenu brakuje. Te mięśnie już nie mają czym oddychać. No i wracamy na środek. Sędzia Tomasz Bronder przerywa nam klincz. Jest mocny low kick Lubo Słowika. I który ciężej oddycha? No jak na razie zadziwiające, obaj dość jeszcze spokojni. Znowu Lubo dociska do siatki. Rawiński próbuje odpychać, próbuje się uwolnić z tego klinczu, ale widzimy, że walkę przy klatce, warunki tutaj stawia Lubo Słowik. Cały czas dociska Sławka do siatki. Zawodnik mieszkający w Dublinie teraz próbuje gdzieś przez rękę łapać uchwyt duszenia gilotynowego. Sławek. Tak, jest podpięta głowa, ale widzimy, że to... Bez szyi. Tak, dokładnie, że te przedramię leży na szczęce, aczkolwiek jest to już dobra. Oj, teraz sygnalizuje Lubo Słowik, że kopnięcie kolanem było za nisko. Nie zauważa tego sędzia i walka jest kontynuowana. Sławek, odwróć go teraz! Cały czas tam trzyma, no czekał na to kolano Słowik. Próba obalenia. Jeszcze jedno kolano. Próbuje wyrwać głowę. Tak, wyrwał. Walka w klinczu, szczególnie pod siatką, nie jest zbyt efektowna, ale jest niezwykle męcząca i tutaj naprawdę z tego zwarcia już panowie wyjdą potężnie spompowani. Tu wracamy na środek. Po raz kolejny sędzia Bronder przerywa, tam jakieś zaczerwienienie. Ale teraz mocna prawa. Ale widzimy po Sławomirze, że już nabrał kolorów. Znowu próba obalenia, wybroniona najpierw przez Rawińskiego, ale Lubo idzie dalej. Łapie za nogę. Próbuje No idzie do końca Lubo Słowik, ale teraz krótkie takie hammerfisty Sławka Rawińskiego. Jeżeli teraz Lubo pociągnie nogę do siebie,
Rawiński wyląduje na plecach. Póki co oparty w takim półprzysiadzie pod siatką. Nawet w słowiańskim przykucu można rzec. Zgadzam się w 100%. Ale cały czas tam trzyma, już gdzieś ta ręka wędruje pod brodą. Tak, ręka jest coraz bardziej na szyi. No teraz skręcił nieco brodę Lubosłowik, ale cały czas tam trzyma Trzeba wziąć też nogę. pod uwagę, że jest końcówka rundy, ostatnie 10 sekund. Tutaj już panowie, myślę, że w tej pozycji dotrwają do końca rundy. Jeszcze jakaś wymiana ciosów. No i runda pierwsza zakończyła się. No moje przewidywanie się nie sprawdziło. No panowie, no nie spodziewałem się. No i zobaczymy, czy znów rozpali nam się ogień. No, sporo otarć się na nogach Sławka. Tak, to są otarcia raczej spowodowane siatką. Potężną od razu wymianę. Próba obalenia. No i wydawało się, że tym razem będzie skuteczna. No i teraz krótkie ciosy, gdzieś tam jest jakby odwrotny krucyfiks. No trzyma wciąż tą nogę Lubosłowik, wstaje, ale jeszcze jeden sprawl Sławka. Próbuje wstać. Nic sobie nie robił z tych ciosów młotkowych Rawińskiego. No, przez rękę trzyma głowę rywala Rawiński, a Lubosłowik na wyprostowanych nogach gdzieś próbuje podchwytywać czy to prawą, czy to lewą nogę zawodnika z Tarnowa. Teraz świetnie broni, szeroko stojąc na nogach Rawiński. Podniósł jednak jedną nogę rywalowi Słowik, ale świetny sprawl, przygniótł masą swojego rywala Rawiński. To teraz on jest z góry, on zadaje ciosy. Ale te ciosy Rawińskiego są takimi ciosami pchanymi, mimo że stoi za tymi ciosami porządna masa, kawał chłopa, to jednak te ciosy nie mają wymowy. Widać, że to jest zawodnik sportów siłowych, który nie do końca wie, jak użyć. Oj, teraz Lubo wyrwał się do góry, zaatakował ciosami. Troszkę może niepotrzebnie dąży za wszelką cenę do sprowadzenia, ze względu na to, że wydaje mi się, że jest tym zawodnikiem ciut szybszym. Teraz wypadła szczęka, sędzia Bronder reaguje, zatrzymuje na chwilę walkę, sadza i w tej samej pozycji wznawiamy pojedynek. No już gdzieś tam szuka podchwytów z dwóch stron Lubosłowik. Jest kolano na łód do wykonania Sławka. Ale tutaj sędzia Bronder jednak postanowił, że dość już tego przytulania, wracamy Bardzo do walki słusznie, na wygląda pięści. to, że była to taka już patowa sytuacja, gdzie ani jeden, ani drugi nie dążył do jakiejś akcji, tylko panowie odpoczywali. Widać coraz mniej tlenu, coraz mniej chęci też do zrobienia jakiejś akcji. Wydaje mi się, że Lubo naprawdę mógłby popróbować troszkę walki w stójce, ze względu na to, że tak jak mówię, przez to, że ma troszkę mniej masy niż Rawiński, będzie tym zawodnikiem szybszym, bardziej żywszym. Całkiem możliwe, że tym, który ma jeszcze na tą chwilę więcej tlenu. No tak powiem Ci, że wrażenie sprawia przede wszystkim odwrotne, bo to Sławek jest zawodnikiem, który cały czas gdzieś tam atakuje. No Lubo faktycznie inicjuje ten klincz, ale w tym klinczu to raczej przyjął postawę na śpiocha, czy też pasywną. Oj, bardzo mocny, obszerny ten prawy był. Próba obalenia. Ale nie Czy najlepiej, stabilizuje pozycję? nie najlepiej się to zakończyło dla Sławka. Teraz w pozycji bocznej Lubosłowik z góry. No zobaczymy, czy jeszcze ma siły, żeby gdzieś uruchomić tą lewą rękę i zadawać krótkie łokcie, też ciosy. I przejście do dosiadu. Jest to bardzo zła pozycja dla Rawińskiego, ze względu na to, że jeżeli Lubo się teraz wyprostuje, będzie mógł zadawać bardzo mocne ciosy. Teraz jeszcze próba moskowania ostatkiem sił. No i już zaczyna podnosić pozycję Lubosłowik, więc za chwilę spodziewajmy się naprawdę ciężkich bomb, które będą spadały w okolice głowy Sławomira Rawińskiego. No troszkę Sławomir na swoją
prośby znalazł się w takiej pozycji, ponieważ no, ten rzut był kompletnie nieprzygotowany, nie miał dobrze zapiętej klamry, nie miał mocnego uchwytu, a próbował rzucać, no, wylądował. No poniosła go trochę łańska fantazja. A często tak bywa na zmęczeniu. No, tym bardziej zmęczony człowiek, tym głupsze myśli przychodzą do głowy. No ale trzeba powiedzieć jednak, że w tym dosiadzie jakoś niewiele zagrożenia ze strony Słowaka. Tutaj dochodzi jeszcze właśnie aspekt, że Lubosławik też jest bardzo zmęczony, mimo że teraz ma pozycję dominującą. Jakoś nie kwapi się do tego, żeby się właśnie prostować, zadawać ciosy i kończyć tą walkę. On cieszy się, że ma pozycję dominującą i może złapać chwilę oddechu, chwilę odpoczynku. Bardzo króciutkie takie próby łokci, ale to absolutnie nie może zrobić wrażenia. 10 sekund do końca, no troszkę niewykorzystana szansa przez Lubosławika, no ale to tylko świadczy o tym, że już zabrakło tlenu. No i będziemy teraz 60 sekund, żeby uzupełnić zapasy, ale no to obydwaj. Powiem tak, ten narożnik, który lepiej zmotywuje swojego zawodnika, ma szansę odnieść zwycięstwo przed czasem. Oj, widzimy, że Lubosławik siedzi oparty o klatkę. No ale Rawiński dużo świeższy nie jest. Wydaje mi się, że na takim zmęczeniu już będzie decydowało tak zwane prawo żuczka, czyli ten z panów, który pierwszy wyląduje na plecach, niczym taki żuczek już nie będzie w stanie się podnieść po prostu i drugi skończy ciosami bądź jakąś techniką kończącą walkę. Tylko pytanie, czy ten drugi będzie miał siłę, żeby te ciosy zadawać i tę technikę założyć. No widać. Świeższy wygląda Rawiński, już stał. Lubo dopiero się zbiera. Patrz, przed naklejką, przed naklejką. Tam jeszcze masz pokrę. Tam masz pokrę przed naklejką. Jedziesz szybko. Byłaś. I zaczynamy ostatnie 5 minut walki wieczoru. Silesian Fight Night 1. Lubosławik żółte spodenki, Sławomir Rawiński spodenki niebieskie. Teraz zobaczymy, który z panów ma większe serce do walki. Oto teraz serce już musi pociągnąć to ciało. Świetnie strzedł pod tym ciosem, ale znów clinch. Więc zobaczymy, czy w tym zwarciu któryś z nich będzie w stanie osiągnąć jakąkolwiek przewagę. Też trzeba zaznaczyć, że jeden i drugi jest porządnie zlany potem. Tutaj nawet zapięta klamra nie gwarantuje dobrego ustabilizowania przeciwnika. Myślę, że ta sytuacja jest na rękę jednemu i drugiemu, ze względu na to, że panowie naprawdę nie dążą do jakichś akcji ofensywnych. Oni sobie tutaj zaznaczają ciosy, ale tak naprawdę odpoczywają, próbują złapać ten tlen. No jest odwrócenie tym razem. Sławek jest tą osobą dociskającą, ale tylko na chwilę, bo Lubosławik za punkt honoru postawił sobie, że to on będzie tym, który do tej siatki dociśnie lepiej. Ale też trzeba zaznaczyć, że w oczach sędziów właśnie osoba dociskająca jest tą osobą bardziej aktywną. Tak, bo to ona... osobą, która dominuje po prostu w tej gliczu, no, gdzieś to się nazywa kontrola wydarzeń. Dokładnie, ona decyduje, gdzie walka jest toczona. Teraz bardzo słusznie sędzia Brunder rozdziela zawodników, ale myślę, że walka za chwilę znowu zostanie sklinczowana. Ale o klinczu nie myśli Sławomir Rawiński, który rzuca rękami na lewo i prawo. To są weselniaki. No dziś sobota, więc wszystko się zgadza. Okres letni, weselny. Tak jest. No i znów klincz i w klinczu. Znowu klamra. Szuka gdzieś tam z hubów popularnych zawodnik z Tarnowa, ale no tego jest za mała. Lubosławik jakby cały czas odpoczywał w klinczu.
Znowu sędzia główny zachęca zawodników do działania. Rozrywa klincz. Potwornie zmęczeni jeden i drugi. Mocne kopnięcie. Chyba kopnięcia frontalnego. Sklinczowanie i znowu znajdujemy się pod siatką. No trzeba powiedzieć, że sędzia Tomasz Bronder tym pojedynkiem na pewno uczciwie zarobił na wypłatę. Sporo pracy w tej walce, sporo pouczeń, sporo rozrywania tego klinczu. A Sławek tu jeszcze próbuje, zaznaczę, że jest zawodnikiem aktywniejszym. No, przy tak walce, przy której aż tak niewiele się dzieje tak naprawdę w tej trzeciej rundzie, no takie małe ciosy mogą świadczyć o tym, że ten zawodnik po prostu może wygrać. Teraz wymiana paru kolan. Uderzenia, no ale bądźmy szczerzy, takie uderzenia podczas klinczu. Oj, teraz próba obalenia. Czyżby chciał Lubosławik zaznaczyć tą rundę? Ach! Bardzo zła sytuacja dla Lubosławika. Wygląda na to, że brak sił może spowodować, że ta walka zostanie przerwana. Nie! Proszę, pociągnął charakterem, pociągnął sercem. Lecz nie wykaraskał się tak naprawdę z opresji. Ale cały czas jest z dołu, cały czas z góry Sławek Rawiński. No zobaczymy, czy będzie próbował przechodzić do zapaśniczych pleców, czy zostanie tutaj w pozycji północ-południe, mając rywala pod sobą. No troszkę tymi próbami obaleń Lubosławik sobie sam tak naprawdę szkodzi, ze względu na to, że Sławomir Rawiński, no widać, jest przygotowany na to. Proszę. Znowu próba klinczu, dopchanie do siatki. Znowu wyłapanie nóg. Czy będzie obalenie? No teraz dość wąsko rozstawione nogi, ale nie, już poprawia się Rawiński szeroko. Lubo znowu próbuje za jedną nogę. A Rawiński cały czas gdzieś tymi krótkimi ciosami, czy to na korpus, czy to na boczki rywala, wywierać dobre wrażenie u sędziów. Mocno czerwony kolor już przybrał Rawiński. 10 ostatnich sekund. Jeszcze zaznaczy Lubo rundę obaleniem. Jest to obalenie. No ale takie niedokończone, bo zawodnik wciąż był plecami oparty o siatkę, a nie o matę. No widzimy, jak wiele sił kosztowało jednego drugiego, aż wypadł z klatki po otwarciu drzwi Sławomir Rawiński. Ważne, żeby sędziowie teraz nie orzekli rundy dodatkowej. No, na szczęście w MMA nie ma takiego procederu przewidzianego. No to są czasy, kiedy ty zaczynałeś chyba w KSW, kiedy jeszcze takie sytuacje się zdarzały, że była runda dodatkowa. Tak, pamiętam, na swoim przykładzie miałem kiedyś przyjemność wejść w 3-minutową rundę dodatkową i straszliwie to wspominam, a byłem wtedy zawodnikiem 70-kilowym, a nie tak jak tutaj panowie z kategorii Open. Ale nie ma co przyznać, walka też ciężka do punktowania, ze względu na to, że z jednej strony aktywniejszą osobą był Słowik dociskający do siatki, ale przez te nieudane jego wejścia w nogi bardzo często Rawiński kończył jako ten zawodnik na górze, ten troszkę częściej zadający ciosy. Zobaczymy, jak pojedynek widzieli sędziowie. Państwa, po 3 rundach, 15 minutach morderczych zmagań sędziowie orzekli niejednogłośnie. Zwycięzcą w tym pojedynku zostaje reprezentant Phantom Dublin, Lubosławik! I Lubosławik odnosi swoje pierwsze zwycięstwo w zawodowym MMA. No, trzeba powiedzieć, że sędziowie wyżej ocenili te akcje zaczepne, próby wejścia w nogi, gdzieś te dociskanie w klinczu, kontrolę pod siatką przeciwnika, niż te krótkie ciosy Sławka Rawińskiego. Tym samym Lubosławik odbudowuje się po porażce w walce pokazowej z Arturem Sowińskim. No i teraz, jak myślisz, wyzwiecie na rewanż? No szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, zobaczymy.
Ale panowie... Szczerze mówiąc, myślę, że Lubo jest troszkę za bardzo zmęczony. Nie ma tego chyba w głowie teraz. Tak, no zdecydowanie tutaj jeden i drugi no zostawili naprawdę sporo zdrowia, sporo siły w klatce. No jeszcze też, co by nie powiedzieć, sporo pracy przed jednym i drugim, zwłaszcza w kontekście wytrzymałości tlenowej. Tak, to jest oczywiście bolączka wagi ciężkiej, no a szczególnie takich zawodników, którzy przychodzą ze sportów siłowych. A więc walka wieczoru, Lubosłowik z pierwszym zawodowym zwycięstwem. Tu widzimy Paweł Tomczyk, cieszą się zawodnicy, którzy przyjechali z Dublina. My tymczasem za chwilę przechodzimy już do wywiadów, do podsumowania gali. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Artur Kornik-Sawicki. Paweł Sawicki, zostańcie jeszcze Państwo z nami. Gali firmy Professional Fighter. Zapraszam panów do oktagonu. Jeszcze raz dziękujemy wszystkim zawodnikom, bohaterom dzisiejszego przedstawienia państwa. Zapraszam na oficjalne after party do klubu Marque w Galerii Handlowej Skarbek. Lubosłowik, Paweł Tomczyk, panowie, kurczę, no kto by pomyślał, że to będzie trwało 15 minut, dobrze, że kasy nie postawiłem, bo bym teraz wracał, wiesz, pusty do domu. No, przepraszam, głos mi uciekł po walce. My nie obstawiamy pieniążków na takie rzeczy, wolimy zmarnować pieniążki teraz na afterparty, które się należy naszemu koledze. Piękna, bliska walka, twarda, dużo klinczu, były obalenia, było parcie do siatki, które w MMA jednak ten, kto jest wbijany w tą siatkę, jednak te punkty lecą, dominuje. Była praca obijaniem na żebra, kolan. Jak na pierwszą walkę, debiut zawodowy dwóch panów, dało świetne show. Myślę, że włodarze postarali się, meczując tą walkę. No, bardzo fajna walka. Lubo, a z twojej perspektywy, no rywal na pewno silny, na pewno dobrze przygotowany, jeżeli chodzi o obronę obaleń. No, jest duży, jest cięższy ode mnie. Jest oczywiście może 8 kg cięższy ode mnie, może o 10 nawet, no. To ciężko z takim kotem walczyć. I bardzo dziękuję tu Silesian Fight Night i wszystkim Polakom, bardzo tu lubię walczyć. Na pewno tu chcę jeszcze powalczyć i dziękuję tak samo mojemu przeciwnikowi Sławkowi, że powalczył ze mną. Dziękuję Silesian Fight Night, całemu teamu, dziękuję Phantom Teamu, moim trenerom. Tak samo dziękuję moim sparring partnerom. Pawłowi też dziękuję, mój trener, z którym trenowałem, trenuję na co dzień. Tak samo chcę podziękować mojej rodzinie, którzy mnie wspierali i moim kolegom i na pewno jeszcze moim sponsorom Protein Zone w Dublinie i Andrzej's Barbershop w Dublinie tak samo i wszystkim, którzy mnie wspierali i wierzyli we mnie. No jak sukces oczywiście ma wielu ojców, ale powiedz mi ten kalafior na twoim lewym uchu, kiedy to się stało? Właśnie na treningu tydzień przed walką, bo dużo zapasów robiłem. Widzę, że ty też masz. No ale ja to już mam stare. No. Dopiero mi się stało tydzień temu, no. Kalafior bardzo ciężko trenuje. Panowie, walka była bardzo równa, no spodziewaliście się, że tutaj Lubo może być zwycięzcą, no ty zwłaszcza w narożniku tam, no przeżywałeś na pewno, że tak powiem, dantejskie sceny, bo no, tak naprawdę walka była na ostrzu żyletki, nawet nie na ostrzu noża. Tak, walka była twarda, bliska.
Też nie sądziłem, że tak będzie to trwało. Przeciwnik przygotował się pod naszą taktykę, my pod jego. Mieliśmy chyba podobne, że tak to się w zestawienie wynik, rezultat taki, że walczyli do końca. No na pewno dużo dało to, że Lubo jednak dociskał go do siatki, prowadził w tym klinczu, bo klincz jednak ktoś jak jest plecami na siatce przegrywa, zapunktował obaleniem w ostatnich 10 sekundach, które ładnie skontrolował, przetrzymał to, więc trzecia runda na pewno wygrana tym obaleniem. Druga runda, pomimo tego, że przeciwnik wybronił parę razy obalenia, Lubo wstawał z tych kolan i znowu wracał do pracy w klinczu. Tak. Na plecy. Udało się 2 razy obalić, udało się przetrzymać w pełnym dystansie. No myślę, że to już jest tutaj decyzja sędziów, myślę, że dobra, niejednogłośna decyzja, my się cieszymy. Ja też widziałem 2 rundy wygrane dla Luba. Panowie... powiedzieć, to dopiero był pro debiut, następnym razem będzie jeszcze lepiej i lepiej. Coraz lepiej, bo się trenuje często i więcej. Już teraz mam experience, mam pierwszą walkę w K1 i pierwszą w MMA i będzie na pewno lepiej. Panowie, no to jakie wnioski? Czyżby, no oczywiście cięższe treningi, dalsze doskonalanie się, a waga, zamierzasz trochę zejść z tymi kilogramami? No bo te mięśnie naprawdę ciężko dotlenić, zwłaszcza było to widać w tej walce. No. Ja kiedyś ważyłem z 5-6 miesięcy temu 120 kg. To teraz tak mam 102-103, to schudłem 18-17 kg na treningach. No. Będziesz chudł dalej? Spróbujesz zejść do 9,3 czy zostajesz w ciężkiej? Może w ciężkiej jeszcze spróbuję, no zobaczymy no. Zobaczymy, może zejdę, może w ciężkiej, zobaczymy no. Jak mi będzie lepiej no, bo przecież nie jestem wysoki no. Trzeba dużo tlenu, ponad 100 kg jak mam takie wadze, trzeba dużo tlenu no. A więc zwycięski skład walki wieczoru: Lubosłowik, Paweł Tomczyk.